Saya adalah pembawa pada kelas pada malam ini 莲花一才讲师。大家知道吗？Sebelumnya, 我们的课 saya 程呢，akan 即将要迈入 memberitahukan satu 结业的阶 pemberitahuan. 段大家 Sebentar 准 lagi 备好 dikarenakan 参 kelas 加 Sarana 考 Tantra 试了 Sepo 没 tahap 有？2 akan 好，如果大家有tidak 已经 lama 开 akan 始 berakhir, akan selesai, 在缴 dan 交功 selanjutnya 课 akan 到我 ada 们网络大学后 ujian. 台的，请打一，在留言区请打一给我看一下，先做一个调查，看大家有没有参加这个考试。根据往年呢，有非常多的这个新的学员参加，采用这项第一马当先，非常棒。也包括了很多 Dan 这个 apakah 印尼 ada 的 yang 同 ingin 门呢，mengikuti 都有参 ujian? 加我们的这个考 Bila 试，ada 而且呢，ada yang 有 ingin 些 mengikuti 印尼的 ujian, 同门呢 boleh 表现的非 kasih 常 tahu 非常 kita 的好 dengan 他的 tulis 成 di 绩 kolom 呢，还有 komentar 他的 dengan 那 mengetik 个学 angka 习 1. 以及缴交的这个功课的这个比率呢，非常有很大的这个增幅。希望今年呢，印尼的同门也继续加油。那当然，我们华裔的也要继续加油。那今年呢，也有跟往年不一样，因为今年我们有加入了这个英语的考试。如果您 Pada tahun ini 是 agak 要 berbeda 用 dengan 英 tahun 语 sebelumnya, 考试的，yaitu adalah 非常的 pada 欢 tahun 迎 ini 您来参加我 ujian 们这一次的考试。ujian 好的，sarana tantra Junpo tahap 2 YouTube 还没有 akan 连接 berlangsung 哈，dengan 好，tiga 后 bahasa, 台 yaitu bahasa Mandarin, 就 bahasa 会 Inggris, 从 dan 那边 bahasa 上课。Indonesia. 在这个考试之前呢，我们有一些资料需要知道的哈。好，我先 Dan 分 sebelum 享 untuk 我的视 mengikuti 频给大 ujian, 家看。ada beberapa persyaratan yang perlu diperhatikan, yaitu 好，相信大家有看到这个屏幕了哈。那我们也 mungkin 请 ada yang sudah melihat tulis 印 yang 尼的翻译员们 ini 呢跟我同 yang 步。sudah diterjemahkan dalam 这 bahasa 个增 Indonesia. 活密法二呢，它的考试条件跟 Berikut adalah 往年 penjelasan 是 cara 一样的，pengumpulan tugas 需 dan 要缴交pendaftaran 六 ujian. 篇 Yang 心得 pertama 作业。yaitu tugas 自 menulis 从我们 laporan 上了 rangkuman 这 kelas. 个课程，Silakan pilih 您可 salah 以选 satu 择其 dari 中一 tiap 章 bab untuk 选一 dijadikan 节 rangkuman. 来写这个 Silakan 心 pilih 得。salah satu bagian 它的 dari 要求呢，大概 tiap 是 bab 500个字左右500个 dan 字很少 tiap 而已。那我相信大家如果在写兴趣的时候，dan 一 pada 不小 tiap 心就 bab 写了 silakan tulis 200个 minimal 字了。500个字，记得。500然后还有一份这个期末 kata. 作业，Kemudian yang 期末 kedua 作业 adalah 呢就是 tugas 录 pada 一 akhir semester 段这 yaitu 个小视 dengan 频，也是大概 membuat 五 video 分钟左右。berdurasi 5 menit. 这个是2个要考试的这个 Ini 要求。adalah dua hal 截止日 yang 期 perlu 呢是 dikumpulkan 在 untuk 二 dapat 零二 mengikuti 五年 ujian. 11月18日。以下 Dan 所讲 batas 的 terakhir 都 dalam 是 pengumpulan 台 tugas 湾 atau 时 PR 间 adalah pada 十 tanggal 一月 18 November 十八日。这个是 2025. 缴交作业截止日 Ini 期。adalah batas waktu 那我们的 pengumpulan 考 tugas. 试呢将会 Dan 落 ujian 在 akan berlangsung 十一 pada 月 21 November 25日，都 2025是星期五，pada pukul 都是星 7 期五晚 malam 上 waktu 8点 Indonesia 台湾时 Barat. 间。那我们的结业时间呢？是 Dan 在 prosesi 大家 penutupan kelas 考 atau 试之后 wisuda 2个星 yaitu 期。pada tanggal 因为这 5 些加 Desember 入了这个印 2025 尼 pada 的考 pukul 生们，7 waktu 所以我 Indonesia 们需 Barat, 要 yaitu 2 minggu 更多的 setelah 时 waktu 间来做 ujian. 这个审查大家的这个努力。好，那还没有注册成为我们网络大学学员的同学们，记得要 Dan 登 apabila 录 Anda yang belum 真佛中 mendaftar 网络大 untuk 学就是 mendaftar dalam web perguruan tinggi daring Cenvo, silakan tet.edu.org。untuk mendaftar 当大家 terlebih 进 dahulu, 入这个时 yaitu 候呢，pertama silakan masuki laman 记 perguruan 得 tinggi daring 如果 Cenvo 是已经是成为学员的呢，大家可 www.tbedu.org. 以先点击入学，点击入学就是 Kemudian 输 nomor 入你 yang 的这 kedua, 个账号，账号 silakan 呢就 untuk 是一定是 pencet 用 tombol yang 你的 berwarna merah email itu 来注 Sinsang 册的，Rouge, yaitu 然 online 后输入你 admission. 的密码。这个密码来讲 Kemudian 呢，时时大 bagi 家学 siswa 员 yang 都 sudah 会忘 terdaftar 记，silakan 但 login 是 sesuai akun 如果您 masing-masing. 很多次都 Namun 无法 bagi 登录，Anda 希 adalah 望有 siswa 专 yang 家 baru, 只要 silakan 我们 masuk 在这边按 silakan 忘 mendaftar 记密码 terlebih dahulu. ，OK， 忘记密 Kemudian 码。 kembali 那系 kemudian 统呢 login 将 ke 会 dalam akun yang 自 baru 动 terdaftar. 把这个新的密码 Namun 发 bagi siswa 去 yang sudah 您注册 terdaftar, 的那个账号中，namun 也就是 apabila email 中。如 tertera 果你已经成 kata 功 sandi 注册 tidak 了， tepat 那 atau 就 mima 直接 不正 登录就 确, 可以了。silakan 输 pilih 入这个 tombol 验证 Wang 码， Ji Mima 登录就可以了。yang tertera di nomor 紧接 4  着呢， itu, 登录这个真佛网络大学的时候， dan 记得 sistem akan 自己 mengirim 的 kata 页 sandi 面你会 terbaru 看到 melalui 自己 email 的头 Anda. 像自己的名字， Kemudian 然后在这边呢最 yang 下 nomor 方 5 itu 最 setelah 左 login 侧 silakan 这一栏 pilih 最 tombol 下 tugas 方 saya. 点击我的作业，
也就是说您要缴交作业的地方啊，点 yaitu 击 ini 作 adalah 业，然后它 adalah 就会进 tombol 入了 untuk mengumpulkan tugas 这一 atau 个页 PR. 面然后点击这个第六项 Kemudian已发 yang 布 nomor 作 yang 业 enam adalah 已 setelah 发 itu 布作 akan 业，muncul tampilan 然后 publish 就点 assignment 击 dan 开 expired 始作 assignment. 业 Silakan pilih 细 bagian 项，publish 然后就 assignment. 会进入了缴交作业的这 Kemudian 个页 nomor 面。7 pilih 缴 tombol 交 open 作业的这 assignment. 边呢，一共有大家可以 Kemudian 看 yang 哈、有 ke-8  这个 setelah tugas 空格，dikerjakan. 大家可以把您已经 Kemudian 准备 bisa 好 terlihat 的 ada 新的 kolom 作业，把它 kolom untuk 啊 mengumpulkan tugas. Kemudian 存在 setelah 这 tugas 边 dikerjakan, tekan 就 tombol 是复 save, 制了那 kemudian 个 tekan tombol 文字，submit assignment 贴在这个 atau 空 mengumpulkan 格，tugas. 贴了之后呢，记得要储存记得要按储存。Sekali 储 lagi 存的作业 diingatkan 呢，setelah 也就是 Anda 说，menulis 因为有时候 tugas 电 Anda 脑 di dalam 发 kolom 生了故 PR 障，ini, 呃，silakan 突 Anda 然临 tekan tombol 时我们 save 想要 terlebih 上厕所，dahulu. 它里面系统已经帮你储存了所 Kemudian 以你 baru 就不用担 tombol 心 submit 它突然间 assignment. 那个宕机或者关机的问题。过后呢，记得储存之后，我们要按提交作业 Yaitu fungsi 提 dari 交 save 作 ini 业，然 adalah 后呢就已经算是 apabila belum 它 dapat 会收 selesai 到您 mengerjakan 所呈现 tugas 的这个 ataupun 新的作 Anda 业 ingin meralat tugas Anda, 这个就 silakan 非常的 simpan 简单。然后还有dapat 就是 menyimpan 把 hasil 右 tugas 边的 Anda 这个 terlebih 新的作 dahulu dan 业 selanjutnya 我 dapat 们呢 dilanjutkan 贴 kembali. 在这个空的格子里面，然后我们把这个鼠标拉到最后一页的时候，最后一页是给我们缴交这个视频的就在 Kemudian pada 最 pengumpulan 后的 tugas 地 akhir 方缴交 semester 视 itu 频。berada di 这个视 halaman 频 yang 要怎么缴 sama 交 di 呢？kolom yang 首先 terakhir, 我们已经录制好了 yaitu 这个5分钟的视 setelah 频，Anda 您可以 merekam 上载 video 的两个 Anda, 方法。 kemudian 上载 Anda 到 upload 自 ke 己的 dalam Google Drive，也就 YouTube 是说 ataupun 您的这 Google 个电 Drive, 脑里面储存。kemudian 过 copy 后呢，link 或者 atau 你可以 tautan 上 ke 载 dalam 到这 kolom 个 tugas YouTube。akhir semester. 过后呢，Namun yang 就 perlu 复 diingat 制 adalah 这个连接，tautan atau link 复 yang 制 akan 连接 dikumpulkan mesti 贴 diatur 在这 menjadi 个空 tautan 格 yang 里面，terbuka 我们就 yang 会 dapat 在这 dilihat 个 oleh 最后 orang 一节 lain. 的那 Bila 个 tidak, 空 maka 格里 video 面 tidak dapat dilihat 会 dan 发 tidak 现 dapat 到另一个连 dinilai. 接所以这个操作是不难大家熟悉了就肯定可以的。那如果您有任何的问题呢，我们也欢 Bila 迎 Anda 联络我们 memiliki 辅导员。pertanyaan, silakan OK，Anda 这个就 dapat 是缴 menghubungi 交作业的这 kami. 个步骤。Ini 这个 adalah 课后呢，bagian, 我们也 ini 会 adalah 同时把这个缴交功课的 eh, tata cara dalam 这个 pengumpulan 步骤 tugas untuk memenuhi 就是这个 persyaratan bila PPT Anda ingin 放在 mengikuti 这个群 ujian. 组里面，请大家多多的关注。好的，这个就 Dan 是我的 PowerPoint 分 ini 享。adalah tata cara pengumpulan tugas sudah dimasukkan ke dalam grup 大家如 WhatsApp 果有疑问，也可以在留 Sarana 言 Tantra 区 Cengho tahap 2. Bila 告 Anda 诉您 memiliki 的这个问 pertanyaan, 题。silakan Anda tulis di dalam 再 kolom 看了这个缴 komentar 交 dan 的 kami akan menjawab 这个 PPT，dan 如 kita 果 akan menjawab 明 pertanyaan 白的，Anda. 请打上0 Bila 就 Anda 是 telah OK 的意 mengerti, 思。silakan 如果不 Anda 明白的话， ketik 就 angka 打一 nol, 个7就 yang 好 berarti 了 Anda 有 sudah 所分 mengerti. 别大家都非常聪明。这些打0的都是就很多届的这个优秀生来的你看，我们都很多人有参与过这个考试了那在此呢，祝大家考试顺利了还有缴交功课 Di 顺利。sini saya 好的，mengucapkan 我们 semoga 也接近了这个 Anda dapat mengerjakan 开 tugas 课的时 dengan 间呢。lancar dan juga 今天 mengikuti 的课 ujian 程 dengan 呢是 lancar. 非常 Baik, 的重要。sekarang 我们已经 kelas 来到 kita 了 akan 第5章 mulai, 第一 segera 节。mulai. 为什么我说它 Yaitu 非常 kita 重要呢？akan 因为这个是 membahas 所有 mengenai 密 topik yang 教 sangat 弟 penting. 子要进入 Mengapa 密 sangat 教 penting? 第一个得到的这 Dikarenakan 个 ini 法宝 adalah 就是灌顶。我 persyaratan 们都知道 pertama 灌 bagi 顶，umat 但是 Tantra 灌顶 yaitu 它 adalah 有没有 menerima 更深 abhiseka. 层的意义，或者有一些 Namun, 我们不了解 apakah 的 abhiseka 这 memiliki 个 makna yang lebih 就会 mendalam 含义 lagi 在内呢？大 ataupun 家今 memiliki 天就要 intisari 关 tertentu? 注， Silakan 洗 mari 耳 kita 恭 nantikan 听，kelas pada 听 malam 我们 hari 的 ini. 莲英上 Dan 师来 mari 为 kita 我们 sambut 讲解。Acarya 不 pembimbing 啰 pada 嗦，malam 我 hari 们 ini, 掌声恭请今天的授课 Acarya 导师 Shi Mari kita 莲 sambut 英 Acarya 上 Shi 师为我们授课。阿弥陀佛，有请上师。好， Mari 首先 kita 我们一 persilakan. 心恭 Mari 敬 kita 顶 bersikap 礼 anjali. 正佛宗根本传承上师 Sembah 圣 puja 真如 kepada 圣果佛， guru mula, 一 mula 心敬 guru. 礼成佛宗历 Sembah 代 puja 传承祖 kepada 师， guru silsilah. 敬礼虚空传 Sembah 承 puja 诸尊， kepada guru silsilah 祈请放 angkasa 光 para 加持， adinata. Memohon 弟子 adistana 今日授课一切吉祥圆满， agar 所 kelas 有 pada 同 malam hari ini 学 dapat berjalan 教 dengan 学相 lancar 长， dan 一起 kita 学习。 semua dapat menyerap intisari dari pembelajaran 尊 pada 敬 malam 的 hari 师 ini. 尊师母，
yang terhormat 长 Maha 老、 Guru dan Guru Dara, 嘉义处 para 长， Yusmat 还有所有 Acharya, 上师、教授师、法 Dharmacharya, 师、para 讲 biksu, 师、主 serta para 讲，还有 pandita. 我们的 Selamat 辛苦 malam 的 semuanya. 翻译员，所有的同门，大家晚上 Para 好。 umat semuanya, selamat malam semuanya. 好，我们直接进入到这个 Baik, mari kita langsung masuk PPT。pada topik materi pada malam hari ini. 好，我们看到第一页。好，首先我 Pada 要 halaman 谢谢 pertama 讲师 yaitu 刚刚 adalah 的这个破题，他提到了一个很重要的观念，就是说这个灌顶这两个字的确是一教 Abhiseka 行者最 merupakan 先接触的一个法宝。那么在很多人 pusaka 在谈 Dharma 法 yang, 宝之 yang 前呢， pertama 其 kali 实很 diterima 多人没 oleh 有接 seorang 触 umat 密教以 Tantrayana. 前，就是对这两个 Baik 字 orang yang tidak 特别 mengerti, 特别的 yang 感兴趣， belum 好像是一 mengerti 个很 Tantrayana ataupun yang 神秘 tidak 的仪 pernah 式，好像可以把你从 mengetahui Tantrayana 凡 mungkin 夫 tidak 变成一 sangat 个 asing 神 dengan 的 kata 成人 Abhiseka 仪 ini. 式的这种奇幻的想象，我相信很多人都有这个概念。那么，即便是我们到现在已经皈依学佛、皈依在师尊 Meskipun 门 kita 下 telah 这么久， bersarana belajar Buddha 但 Dharma 可能还 begitu 是还不 lama, 并不 namun 了解到底 baik 皈 orang 依 yang, 是一个 yang 什 tidak 么样的东 mengerti 西，它 apa 到底 itu 有什么样的 Abhiseka, 形式，应该注意什么， bagaimana 如何去 Abhiseka 实践 itu, 它。所以今天的这 bagaimana 一 kita 堂课 mempraktikannya, 是 sehingga pada kelas 最重 malam 要 hari 的，跟 ini 大家 kita 解析这个问题。 akan 那么首 membahas 先 mengenai 呢， poin penting 这 pada 个 malam 灌 hari 顶 ini. 这两个字，一开 Kata 始并 Abhiseka 不 ini atau 是这 kuanting 个 ini 佛教的用语。 pada 如果大 awalnya 家到网 bukanlah 上去看， kata 这 dalam 个灌顶 Buddhisme. 这两个字最初的来 Abhiseka 源 atau kuanting 是这个 ini 印 berasal 度的 dari 国王 India, 册立他的皇太子 yaitu di mana 登基的时 prosesi 候的一个 pengangkatan 仪式。什么 putra 叫做册 mahkota 立太 dari 子？ kerajaan India. 因为一般一个国王他会有很多的嫔 Dikarenakan 妃， pada biasa pada 那 suatu 么很 kerajaan 多这些他的王子们会 banyak 具有 pangeran 将来成为 atau 国 putra 王的这 mahkota 个 yang selanjutnya 条 yang 件。 akan 但是册 yang 立 di 太 masa 子 depan 就是 akan 正式 menjadi 选定一个人选，那 raja 么 selanjutnya. 期许他 Namun 将来 pada 成为 pengangkatan 一 putra 国之 mahkota 君， yaitu sudah 所以必须 dipastikan ia 有一 akan 个这个 menjadi 加冕的仪 raja 式来 selanjutnya. 认定他将来 Sehingga 即将继承。 adanya prosesi 所以这就 pengukuhan 是 atau 当初 pengangkatan. 这个印度 Di 国 sini 王册 adalah 封太子的仪式。那么灌顶这两个 suatu 字 prosesi 最早期是 dari 表 kerajaan 示 India. 一种祝福及认可。 Dan 那么 prosesi 当 ini 初印度的 sebagai 这个史实有记载， ucapan 这个 selamat dan 灌 juga 顶水 pengakuan, 象征的四大水、四大 yaitu 海 dengan 水。有 memercikan 人讲说 air, 是这个雪 yaitu 山之 air 水 dari empat 恒河之 samudra, 水，什么大洋之水。 yaitu 那 dengan 么 memberikan 延伸到 abhiseka 后来 dari 佛教讲的 air 四 dari 大海 keempat 水，其实就 samudra, 是四大海，又代表了四大龙王。 yaitu empat 那么这 samudra 四大 sampai 海 samudra. 水的灌顶还有更深层 Abhiseka 的意 empat 义。第一 dari 个 empat 代表 air 它 empat 的 samudra 时间 memiliki 是 makna 无 lebih 边 mendalam, 际， yaitu adalah 空 waktu 间 yang 也 tak 是无 bertepi 限 atau 际。 terbatas dan 用这 juga 时 tidak 间及 terbatas 空 atau 间 dari 的 ruang, 这个无尽 yaitu 来 dengan 象征一个最大的 waktu 祝福。 dan 那早 ruang 期 yang tak 印度也 terbatas 认为， untuk 他们希 memaknai 望这个王 Abhiseka yang 子 begitu 登 mulia 基 ini. 正式成为国王以后，这个王朝的国祚，国祚就是这个王国的寿命能够延续到无尽、无穷无尽。那么空间呢，就是指它的领土及版域能够无穷无尽。那么最早是这样的意思。那么 Demikianlah 其实不 Abhiseka, 止印 makna 度有这 Abhiseka 样讲， 我 pada 们 zaman 看到 dulu 师尊的文章当中讲的，其实基督教当中 di 的 dalam 你 buku 去 Maha 受 Guru, 洗， di dalam agama 正式成为一 Kristen 个基 yaitu 督徒的 baptis 一个正式的 sebagai 过程，叫 seorang 做受洗， seorang 或者叫洗 Kristiani 礼， yang 也 disebut 是 sebagai 一 sosi 个 atau 灌顶的 baptis. 仪式。 Ini adalah 那么 bentuk 这个灌 Abhiseka 顶仪 juga. 式最早可以追溯到耶稣 Pada awalnya 他 yaitu 正 adalah 式 pada 成为这 saat 个 ketika 弥 Yesus 赛亚 dibaptis 救世主之前 oleh 呢，他遇到在 Yohanes, 河边遇到一位叫做施洗约翰的。那么施洗约翰的 yaitu 父 ketika 亲 Yesus bertemu dengan 是一个先知，他的 Yohanes 妈 sang 妈也是一个 pembaptis. 女巫师。那么施洗约翰本身也被预造为一个先知，他也是一个圣者。那么当他在河边为 Santo 这个 Yohanes. 基督耶稣受洗的时候他有念了几句并且预告这个基督耶稣将来会 Dan 成为 juga 人类 memberitahukan 的 pada Yesus 共主 bahwa 及救世主。 Yesus 所以在 adalah 路加 juru 福音 selamat atau 当中有 Mesias. 记载一段话， Di 施 dalam 洗约翰 ini 说 tercatat 叫 dalam 众 Injil 人因 Lukas 主就是天上的主耶稣上帝天上的主上帝发出的怜悯，从上头的日光所照，打开天门，让众人遇见后世的弥赛亚，也就是耶稣。所以当 yaitu 初这 dengan 个 pintu 受洗 langit 的 yang 仪式 terbuka dan 有 belas 第一 kasihan 个 dari 意义叫做 Bapa 预 serta 告， cahaya 预 bersinar 告 di 这个 atas 圣灵的统 kepala. 治。第二个
Ini adalah 施洗约翰讲，adalah 耶稣本身是 Mesias 没有 atau 原罪，Juru 因为 Selamat 他 yang 是天 hadir. 神之子，以这个圣水来对他做洗礼，只是一种 Kemudian 祝 dengan 福 air 跟 suci 加持。membaptis 那么这 Yesus 个 ini 受 juga 洗的仪 menandakan 式延伸 sebagai 到 bentuk 后面的 adistanan 基 atau 督教徒 pemberkatan. 呢，还有一个叫做悔改洗礼，因为耶稣以外的这些众人呢、施洗约翰认为每一个人带有 Kemudian 原罪 juga di 在 dalam 世界上，所以 Kristiani 洗礼 terdapat namanya灌顶有 sakramen 去除 pertobatan, 错误、去除障碍 yaitu 的意义，并且要受 yaitu 到这个 dengan 圣 tujuan 灵的 untuk 严厉指正。他 menyucikan 们希望你在受洗的当下，你 segala 就认 dosa 清 dari 楚 umat 你的这个 manusia. 罪业，然后用你的这一生的使命去把它铲除。所以这个我们密教的忏悔也是有一点异 Ini 曲 juga 同工之妙。 berkaitan dengan 所以 seperti 这 halnya 个基 pertobatan 督 dalam 教的洗礼也有 Tantrayana, 讲说， sehingga 洗礼灌顶 baptis 的仪式就是 dalam 把我们肮脏的身 Kristiani 体变成清净的身 sama 体， halnya 延 dengan 伸到佛教 abiseka 密 dalam 教来 Tantrayana 讲， yaitu 就是把 sebagai 凡夫的 penyucian 身 diri. 口意从灌顶的当下，你变成佛的身 Dan 口意， abiseka 这 berarti 当 yaitu 中， adalah 所以 sebagai 每一个密教弟子才 yaitu 可以 dari Anda 成 sebagai 为 umat 后 awam 补佛。 kemudian 这个我们等一下会再 menjadi 讲。 seorang calon Buddha. 所以照我 Sehingga 自己 setelah Anda menerima abiseka, maka triguhya 读了 Anda 这 sama 些 dengan 资讯 triguhya dari 世界 para 文集 Buddha. 以后，我把这个灌顶的仪式 Kemudian 归纳为7种的比 saya 较浓缩 sendiri 的意义。 menjadikan 第一个 makna 很简 abiseka 单， menjadi 它 7, 就是一 yaitu 个加持的作 yang 用 pertama adalah 一个 adistana 能 atau 量的加持 pemberkatan. 的作用。第二个就是受记， Kedua 好 adalah 像我刚刚讲， wiyakarana, 其实我以 yaitu 前跟大 adalah 家分享过，世 seperti 界 yang 的 tadi 文章也曾经讲 saya 过一句很 katakan, 重要的东西， yaitu adalah 所 Anda 有的 sebagai 密 calon 教 Buddha. 弟子，在你接受归灌顶的当下，其实你已经被受 Setelah 记 Anda 成为 menerima 未来佛了，你已经 abiseka 是密 sarana, 教的 Anda 法 telah 王子， menjadi 你 Anda 将来依 sudah 照这个 menjadi 真 Buddha 佛律 masa 法 Anda sudah memiliki 依 benih 照 sebagai 世 Buddha 子去 di 修 masa 行， depan atau 未来 calon Buddha. 必定成佛。 Di 其实 masa 这个 depan 是 Anda 受 pasti akan 灌顶的 menjadi 意 Buddha. 思，你必 Ini 须要有的 adalah 一个认知。我们在这个 suatu 修 pengetahuan 行 yang perlu 过 kita 程当 ketahui 中， sebagai 很 murid 以 dari 为未来 Tantrayana, 佛，我们已经有这个果位了。所以密教 yaitu 跟 kita 显教 sudah 不一样的是， memiliki 密教是果地， pala 先 ini, 给你果地的认证， yaitu 让你 dengan Tantrayana 立 itu 即修 memberikan 行。 pala, 显教呢是从 kemudian 这个因地开始慢 melalui 慢 head 往 itu 上 kita 进修，这 melakukan 个是有不 bawana. 一样的。所以密教的殊胜在这里。 Namun dalam 第三个 Sutrayana 叫做印 berkebalikan. 证，还有受 Kemudian 记， yang 这 ketiga 两 adalah 个东西是绑在一起 konfirmasi. 的。因为我们知道密教的灌顶 Dan 有分 juga 成初灌、 yang keempat 二灌、yaitu 三 adalah 灌、四 memberikan 灌，还 wewenang 有 atau 很多 kuasa. 很甚深的秘密的灌顶， Konfirmasi 其 atau 实是 dan 依照 wewenang 你 ini 修行的次第， memiliki 也就是 kedua 你 hal 的 ini 境 saling 界到 berkaitan, 达什么 yaitu 程度，由根本 adalah 上师 ketika 或 Anda 诸 telah 佛上师 mencapai 为你做 tingkatan 印证， tahapan 去受 bawana 劝。 seperti 你 apa, 现在可以 bahwa 说 Anda 明 baru dapat 什么阶 menerima 段 tahapan 就 abiseka 可 yang 以。举 berkaitan. 例来说，我们刚做皈依灌顶的时候，我 Seperti 们就 contoh 应 kita 该先 baru 圆 menerima 满 abiseka 资 sarana, 粮道及加行道，也就是以 maka 金 kita 刚 perlu 持菩萨法 menyempurnakan 为主修。等到你有 Sambara 相应的 Marga dan 有一 juga 定的 Prayoga 基础， Marga kita. 有根本 Setelah 上 Anda 师为你 memiliki 印 yaitu 证， dengan 因为你 dengan 在 melakukan 禅 sarana 定 satu 中见 prayoga. 到本尊等种种的瑞相，你才可以起修这个上师相应 Dan 法， setelah 然后再 Anda 来是 sudah 本尊 muncul 法、内法密法、密 mencapai 意 kontak 法。 yoga, Anda baru 所以 naik 印证及 naik 授 ke 权是 tahap 绑在 berikutnya 一 itu 起的。 saudara 我后 kemudian 面还 Anda 会再 setelah 讲到。 menerima tahapan 接下来 abiseka 就是 abiseka 受戒， berikutnya. 这一点呢比较 Kemudian 少人 kelima 去 adalah 这个意会，但其 sila. 实是非常重要的，在 Pada 这个 poin 灌顶里 ini 面。大家不 mungkin 要 banyak 以 yang 为说我们接受灌顶是 melalaikannya, 接受一 namun 种加 sebenarnya 持，然后我 poin 们 ini 并 sangat 没有 penting. 负任何的责任与义务，其实是要的。譬如说，我们接受皈依灌顶，就有 Setelah 皈 kita 依戒。 menerima abiseka sarana, 看 maka 我 kita 们的这个皈依 sudah 戒书上 memiliki 面有写，你要 sila 奉公守 sarana, 法，守五戒，行十善，这个是相 yaitu 对 yang 应。 kita menaati 好像你 sila-sila. 受了这个在家菩萨戒的这个灌顶，你要守在家菩萨戒的戒条；你灌顶的出家戒，你要守出家戒 Setelah 戒 Anda 条。 seperti 以 Anda 此 menerima 而 sila 推， upasampada, 其实我 sila 们受了 bodhisattva, 任何的 maka 灌 Anda 顶， perlu 修好的 menaati 灌顶， sila-sila 它其 ini. 实是要有条件的。这个就是受灌顶者的责任与义务，它是有戒 Ini 条的。 adalah tanggung 譬 jawab 如 dan 说， juga 这个 tugas 我们 dari 受 penerima 这个 abiseka. 以前师尊有讲过十轮金刚法的灌顶，它里 Seperti 面是 saat 有十轮金 abiseka 刚 skala 戒律， cakra. 所以师尊还 Di 曾 dalamnya 经 terdapat 专 ka- 门传授了 sila 十 kala 轮金刚 cakra. 戒律。 Sehingga 譬如说，你 secara 要 khusus 守 Maha Guru 什么什么 mentransmisikan 外 sila kala 外 cakra. 密的戒、内密的戒、秘密
的戒律啊，甚至还有这个口的戒律、身的戒律、意念的戒律，还有坛城种种威仪的戒律，非常的重要。这个是表里Hingga 是 sila 不可以 ini 少过 sangatlah 的。penting. 第六种
就是Yang keenam 清净，adalah 跟这个 penyucian, 跟加持也是有关，因为灌顶 yaitu 本身就是一 sama 种 halnya dengan 光明跟 Adistana. 甘露，来为我们做 Dikarenakan Abhiseka 最深的 adalah 加持， cahaya 就 dan juga 是延 amerta. 伸到第七个，因为有了这个清 Kemudian 净 yang 的加 ketujuh, 持， dengan 才能 adanya 够驱 penyucian, 除障碍， pemberkatan 得到 penyuciannya 天龙 sehingga 八 dapat 部的守护。 menghancurkan 所以 rintangan. 这些东西其实就是灌顶最 Sehingga 基本的几 ini 个条 adalah 件与要素。 makna dasar 那么在 dari 讲下去之 tantra 前呢， dari 必 Abhiseka. 须先跟大家讲一个蛮重要的事情，就是在灌顶的时候，除了这个 Ketika 灌 menerima 顶 Abhiseka, 师，也就是阿舍离， selain 还有受 Acharya 灌 memberikan 顶者， Abhiseka 就 dan 是这 juga 个 penerima 善信 Abhiseka, 大德同门善男女、善男善女、信女这些，除了此之外，必须要在一个 Sela- 正式 selain 的 kedua 戒 ini, 坛， yaitu 显教讲 perlu 戒坛， adanya 其实密教 mandala, 就是讲曼陀罗。 cetan, 那么 yaitu 为什么要 mandala, 强调 altar 这个？ mandala. 因为不 Mengapa perlu 是 adanya 所有 ini? 的空间就能 Dikarenakan 够 tidak 称为戒 semua 坛，不 ruang 是所有的 dapat 空间 dikatakan 就 sebagai 可以称之 mandala, 为曼陀罗。 dapat 其实 dijadikan 显 sebagai 教， mandala. 像我 Sehingga 上个 dalam 礼拜 Sutrayana, 在马来西亚弘法的时候有讲一个戒叫做菩提心戒。菩提心戒其实就是菩萨戒，包含在家菩萨戒跟出家菩萨戒。在受戒的时候，他必须要求一个非常严谨的场 dalam 合，就是 menerima 在 suatu 戒坛 sila, 当中举行。那 yaitu 么就是我们 harus 密教 mesti 的曼陀 dilakukan 罗。 di 所以 hadapan 针对 mandala, 曼陀罗跟戒坛，其实是有 di 它的 hadapan altar 要求 mandala. 及定义的。譬如说，它要方圆几里尺寸是如何，这个戒坛 Dan 如 sebenarnya 何做 altar 这个戒 mandala 坛， memiliki 乃至都 persyaratan-persyaratan 要有 khusus, 安立 mulai 金戒 dari 照，还要 ukuran 有三和尚、五 dan 和 juga 尚 arahnya. 出家多少年的和尚阿舍离来做结界 Kemudian 的 harus 小型仪式。 memiliki 这个地方 acarya 清净以 atau 后， suhu 然后要 yang 焚 perlu 香礼佛，请诸佛菩萨、金刚 yang 护 akan 法 mentransmisikan 降临 sila, 坛城，来为所有的戒指或者 kemudian 是信众做皈依、灌 persembahan. 顶、加持及赐福的仪式。 Kemudian 这也 baru 就是 dapat 为什么 untuk 后来 memberikan 明 suatu 照师 abhiseka 才 atau 跟我们 sila. 强调，我们受灌 Sehingga 顶， mengapa 受灌 Mahaguru 顶 selalu 不可以马马 menitik 虎虎、 beratkan 随随便便， ketika 必须 kita 在 menerima 坛 abhiseka, 城前 kita 做 tidak 灌 boleh 顶， sembarangan. 这个是 Yang 有 pet- 要求的，也是密 Sehingga 教的 kita 非 menerima 常重要 abhiseka 的仪 mesti di 轨 depan 以及 altar 戒律。 mandala. 那师尊不 Ini 一样 adalah 的 suatu 地 tata 方是， ritual 为 dan 什么主 juga 他 sila. 自己修正了 Namun yang 境界， berbeda dari 他自己 Mahaguru 身 adalah 体可以化为坛城、生坛城，所以师 dikarenakan 尊在 tubuh Mahaguru 任何的 dapat 时 berubah 间 menjadi 地点 mandala 可以为 sehingga 弟子做 di 灌 ruang 顶。 atau waktu 然而， manapun 我们必 Mahaguru 须知 dapat 道， 受 memberikan 灌顶 abhiseka 的 dimanapun dan 条件 kapanpun. 必须三者具足，也就是这个灌顶师， Namun 还 untuk 有灌顶的 menerima 本尊 abhiseka 及受灌顶者这三个条件要 ada 具足。 tiga 根本 persyaratan 上 yaitu 四个 acarya 条件具 memberikan 足了， abhiseka, 他 kemudian 生坛 adinata 城的条 abhiseka 件 dan 具 juga 足了， penerima 弟子的 abhiseka. 信心、恭敬心、礼仪有没有具足？ Sing- 这个要问自己。所以不能说 Sehingga 哇，师 penerima 尊 abhiseka harus 有生坛 memiliki 城，随时可以为大家做 keyakinan, 灌顶，好， kemudian 我们就可 persembahan 以 dari abhiseka, 轻忽的 dari 随时 penerima 随地 abhiseka 去做， sendiri. 不可以的， Itu juga 一 perlu 定 ada. 要注重缘起，注重礼仪。这个也是第一个要跟大家讲的。 Sehingga 然后 abhiseka 刚刚 perlu 提到的这个 tidak boleh 七宗意义 sembarangan. 当中的第二点，受记，在密教 Di 里 dalam 面的 ketujuh 灌顶 makna abhiseka 称 tadi 为未 yaitu 来 ada 佛， ada 就 namanya 是法王。 Vyakarana, 所以 yaitu di 在 mana 印度就是 kita 灌顶的仪式， menerima 册封 abhiseka 这 adalah 个太子 calon 为 Buddha 皇 atau 子， bakal 为 Buddha. 皇太子，为将来的 Seperti 国王。 tadi yang saya katakan 密教 yaitu 里面 adalah 灌顶就是 dalam 把 kerajaan 凡 India 灌顶为 pengangkatan 法 seorang 王子， putra 以 mahkota. 后也即将成佛。所以这个意义其实是 Itu 一 dengan 样的。 menerima abhiseka 那 maka 么 Anda 我们看到那 adalah 个不空 calon 三藏 Dharma 所 Raja 讲 di masa depan. Kemudian 唐 ini 朝的 dikatakan 大 oleh 阿舍 Guru 离不空 Acarya 三藏， Amoga 他曾 Wajra 经 pada 进一 dinasti 步的 Tang. 解释灌顶到底是什么意思，就是 Apa itu 阿舍离 abhiseka? 向弟子印可传 Yaitu 授的一场仪 adalah 式。这边的阿 prosesi 舍 di 离其实 mana 最早 seorang 照这个佛学大师所 Tantrayana 讲，阿舍 mentransmisikan 离有教 serta 授 memberikan 师的意思， pengesahan 他可以圆 bagi 满的 murid. 教授升起次第以及圆满次第的仪轨的这样的教授师，那么他具有传法的资格。那么他必须 Dan 向 bagi seorang 弟子 dan 传授种 saya 种的 sendiri 法坛 memiliki 印持、 kualifikasi 仪轨、 dalam 观想咒语的时候，必须要 mentransmisi 进行一个 Dharma 仪式，就叫做灌顶。那么以如来五方佛、五佛为代表， dengan 佛 Panchadhyana 有五部， Buddha 释迦 sebagai 牟尼部、莲 Widyadhara. 花部、佛部、宝 Dikatakan 部这些东 Panchadhyana 西， Dhyani 以这 Buddha 五部来代表 melambangkan 做 dari 灌顶的种 Pancakula 子，然后以水为代表。那有 dan 两个 dengan 意 air 思，第一 sebagai 个意思 perlambangan. 就是不断佛种，这个 Yang 佛的种 memiliki 子 dua 就不 makna 会 lainnya 断掉 yaitu 了， adalah 代 benih 代 Buddha yang 相 tidak 传， terputus, 灯火相 yang 续，这个都 terus 是传承。 terhubung, 这个 terus 也是传
方法论的一种含义。
terus 第二个，menerus 承 hingga tak 认 terputus. Yang kedua adalah 被灌顶的弟子为未来佛， pengukuhan 就刚 bagi 刚讲的非 penerima 常法 Abhiseka 王子。 sebagai Buddha di 所 masa 以 depan. 唐 Ini 朝有 adalah 讲说 makna dari 灌 Abhiseka. 顶的这个仪式啊，是把 Sehingga 法 prosesi 事 Abhiseka 延 ini 续下去。这个法事的事， yaitu 就是我 adalah 们讲子嗣的嗣 prosesi untuk 啊，后世 meneruskan 子孙的嗣。 silsilah keturunan 这 atau 个嗣有 keturunan 两个意思， Dharma. 第一个叫做子孙， Si 第二 ini 个 yang 又叫 berarti 做继 adalah 承人的意 keturunan, 思。所以密教的 yang 灌顶 berarti 其实是非 keturunan 常重 seperti 要的，不 anak 但 atau 佛 cucu, 祖 dan yang 表 kedua 示佛法能 adalah 够恒持的延续下去。 penerus, pewaris. 那么灌有一个意思，就是灌 Dan 食， kata kuan 得到诸 atau 佛的守 menuang 护及护念啊，非常重 yang 要的。 juga 第二 berarti 个 adalah 顶，为 mendapatkan 什么用 perlindungan dari 顶来 para 代 Buddha. 表？ Nah, 我们常 ting 常 dan 讲 juga 头 kemudian 顶是 ting, 人 kuan 身 ting, dan 最 itu 尊贵的 ting, 地方， ting yang 把 berarti 灌 adalah 顶水 puncak, 透 puncak 过阿舍利 kepala, 的手放在你的头 yaitu 顶， dengan 表示最尊贵的加持， air yang 也 diberikan 尊 oleh 重你这个色 Acharya 身 yang memberikan 能够 Abhiseka 将来依 menuangkan 照密 air 法去 ke 修 atas 行。 puncak kepala 第 Anda. 三个意义， Dikarenakan puncak 阿舍 kepala 利 berarti 说 adalah sangat terhormat. 这个灌顶还有一个含义，就是说，你如果没有接受过灌顶而进行一 Yaitu 系列的 satu 仪 makna 轨 lainnya 修 itu 学， adalah 表示你偷盗 bila 家 Anda 产。 belum menerima 你就 Abhiseka 算 namun 有 Anda 所 sudah 成就， menekuni suatu 将来 sadhana 也要 maka 下地 Anda 狱。 telah 所 mencuri 以这就是 Dharma. 叫我们必 Dan 须 sebelum 啊 Anda 注 dan 重 maka 受 di 灌顶的种种的缘起。 maka 那么跟 Anda 大家 akan 补充， menerima 在我 suatu 想到这个我们讲解灌顶的时候， balasan 我想到 yaitu 这个 di selanjutnya 灌 Anda 顶的 akan 英文叫做 memasuki empowerment。 neraka, terjerumus ke dalam 那 alam 在 neraka 英文里面 apabila Anda em 这两个字有 belum 进入及授权的意思。 menerima Abhiseka empowerment namun 就是一种 sudah 权利，所以 menekuni 把 suatu sadhana. empowerment 加 Dan bahasa 起来 Inggris 讲， dari 就是 kuanting atau 赋 Abhiseka adalah 予并 empowerment. 使某人具有能力。接下来还 Dari 有 kata 给予 empowerment ini 增 adalah 加他的 memberikan suatu 能力 kekuatan kepada 能力。 seseorang. 所以 empowerment 在英文里面 Sehingga kata 也是挺 empowerment 有意 ini 思的，希望大家也 memiliki 稍 memiliki 微有 makna 点 yang 概 begitu 念。下一页。 bagus. 那么刚刚讲了这么多，我们来看看根本上是怎么讲。师尊的 Bagaimana 角度 dikatakan 怎么 oleh 解释 Mahagoro? 这个灌顶？ Apa itu 师尊 Abhiseka? 讲，灌顶 Abhiseka 其实就 adalah 是开发自己 membuka 的佛性。 budata kita 那么 sendiri. 师尊认为，灌顶有慈 Mahagoro 悲、 beranggapan 清净，还有最 Abhiseka 上 adalah 的意 maitri 义。 karuna 下 penyucian 一 dan 页， juga anutara, 师 makna 尊也 yang 认 tiada 为， tara. 灌顶 Mahagoro 就 juga 是叫 mengatakan 我们从升起次第走到 yaitu 圆满 juga 次第的一 yaitu 个 dari 过程。 ulpati krama atau 从 tahap 有形 permulaan 的 hingga 世 sampainya 界 krama 进 atau 入无 tahap 形的世界， sempurna. 最后空有双运的过程。从乐走 Yaitu 向 dari 空， kita yang 从喜走向 tiada 空的过程。 dari yang memiliki yang 这当 berwujud 中 hingga menuju yang 刚 tidak 刚提到的 berwujud. 这些东西，可以浓缩为初冠、二冠、三冠及四 Dan 冠。 Abhiseka memiliki 初冠又代表 terdapat 清 empat tahap 净， yaitu 二冠 Cukuan 的灌顶 Abhiseka tahap 表 awal 示 yaitu 你有 penyucian, 修 tahap 持 dua 气 adalah 脉明点的许 sadhana 可。 internal. 三冠又称为光明灌 Yang 顶， ketiga 四 adalah 冠称为空 tahap 性 tiga 灌顶。 adalah sinatran 那 dan 么 yang 还有一 keempat 个 adalah 密教 sunyata. 的用语，初冠又叫做平冠，因为我们常常用灌顶 Dan sadhana 来 tahap 灌顶，所以叫做 awal 平冠。 juga disebut 二 sebagai 冠 sadhana 又叫做 kala密冠， Abhiseka 因为它的 kalasa. 灌顶的过程 Abhiseka 是 tahap 相 awal 对 juga 来 disebut 讲 sebagai 比较秘密 Abhiseka 的，有 kalasa. 密冠。第三冠，光 Kemudian yang 明 kedua adalah 用智 Abhiseka 慧来 Guhya. 代表，所以叫做慧冠。四冠 Kemudian 空性， ketiga 也就 adalah 是智慧 Abhiseka 圆满， Prajna. 用 Kemudian 智冠 Abhiseka 来代 tahap 表。 keempat adalah 然后初冠象征 Abhiseka 清净， Prajna 二冠 sempurna. 象征气脉明点，这样的东西叫做灌顶意搭配道次第。我们看下一页，世尊 Sehingga 有讲， makna Abhiseka juga 每一个灌顶 diselaraskan 其实都 dengan 有一种 tahapan 诉求 bawana, 以及一种主 tahapan 旨， jalan 还有你必须 bawana. 相对守的戒律，还有你的次第，这个就是灌顶与你的境界必须互相 Dikarenakan 匹配， menerima 不可 Abhiseka, 以逾越 suatu 的 Abhiseka 意涵。 perlu 我们看 disesuaikan 下一页。 dengan tahapan dari bawana Anda. 好，我自己在我的笔记上注记，这个呢就叫做有凭有据，也叫 Seperti 做有 yaitu 修有 Anda 证。我 harus 们必须 memiliki 要具 bukti, 备一定 yaitu 的 dengan 条 Anda 件 berbawana, 以 Anda 及 sudah 堪能，你 memiliki 才可以进阶。这个叫 suatu 做灌顶跟道 pencapaian 次第的互相配合。我 dan 们 juga 千 Anda 万 telah 要记 memenuhi 得，不 suatu 要逾越 persyaratan 灌顶啊。 sehingga 然 Anda 后我 baru 们 dapat 看 menerima 到 suatu 下一 Abhiseka 页， yang berkaitan. 这个 Kemudian 就 ini 是 adalah 初 Kalasa 灌的 Abhiseka, 灌顶瓶，好像我现 yaitu 在 pada 手上 Abhiseka tahap 拿 awal 的 yaitu 这个 Abhiseka Kalasa, 灌顶 botol 瓶。 Kalasa, 其实世尊有一次在孔雀明王法会 Abhiseka 的开示有 Kalasa. 提到，其实密教的灌顶瓶啊，就是象征着孔雀明王，上面的孔雀 Abhiseka 就是代 Kalasa 表孔雀明 merupakan 王， perlambangan dari 它还有 Widyarashmi 一个意思就 Mahamayuri. 是清净 Dia 的意 juga 思， memiliki
memiliki 因为孔 makna 雀 yaitu 羽 penyucian. 毛
孔雀的羽 Dikarenakan 毛是因为它 bulu dari 吃了 merak ini 毒素，吃了毒素之 dikarenakan 后， memakan 它的羽 racun, 毛会越来 zat 越亮 racun, 丽，象征 sehingga 转bulu 识成智， bulu merak 把 semakin 毒转化 bersinar. 为清净的意思。 Sehingga 那 ini 灌 memiliki 顶瓶 makna 中的 yaitu 咒水呢，其实就是甘 mentransformasi 露水 racun menjadi 啊。然 bersih 后师 suci. 尊的文集灌顶的密中密一篇文章 Dan 当中 buku 提到， Mahaguru, 其实这个 dalam 水 salah satu 不 artikel 是 dari 随 buku 随 Mahaguru, 便便的自来水，最早最 air 严格 yang 的 di dalam 要 botol 求 ini 其实是 adalah 要 adalah 根本上师或者是具 air 格的上师，在他的密坛里面每一天供奉持咒 air yang 持经无 dipersembahkan 数，以密教的真言陀罗尼加持无数的水 dengan darani 注入到 mantra 这个灌顶瓶当中， yang telah 最好 dibacakan 还要 mantra 加 atau 入 darani. 香花、香水， Dan juga 还有 paling baik 甘露 adalah 丸 di 以及 dalamnya 种 terdapat 种药粉、珍贵的药材， ditambahkan 这样的 bunga 这些 dan 素材 juga 呢，才 pil 能够称 amarta. 为真正的灌顶水 Sehingga 啊，是 ini 有这 baru 个要求 dapat 的。 layak 然而现在我们 dinyatakan 可能这些 sebagai 东西比 air 较 abiseka. 难以 Namun 取 pada 得， zaman 所以我 sekarang 们基本 hal 上 ini sangat 都用 sulit 大杯咒水 sehingga 填 kita 酱。 gunakan 那么跟大家分 air 享就是 Mahakaruna 一 Darani. 个小撇步、小秘密、小步骤。以前我 Saya 在 akan 这个 menceritakan 真 suatu 佛密 cerita 院服务的时候啊， di 师尊 Chen 跟我 Fomi 讲 Yuan 过一个 ketika 秘密， Mahaguru 他要 memberitahukan 我 saya suatu 每 rahasia. 天都把这个他问世房、问世桌上 Mahaguru 的这个 menyuruh 灌顶 saya 瓶当 untuk 中的咒水加8分满，一定要维 menambahkan 持 air 这 ke 个 dalam 水在8 abiseka 分满，象征着 kalasa 传承法乳的不断。8分满也是象征圆满， hingga 2 per 象征 3 多的意 penuh. 思，就是你不 Ini 要 yang 装到 berarti 满 adalah 10分，然后它会洒出来也不好，就是装大概8、9分，它永远是满的。所以我出去弘法，我常常跟那个各道场讲，如果 sehingga 可 ini 以，就 menambahkan 尽量把 adalah 坛城上的宝瓶的水里面装满，这个也是师尊跟我讲的。第二个，师尊的文集当中有提到， air dharma 你 yang tidak 在 terputus 当阿舍离为弟子做灌顶的时候， ketika 不 Anda 是 memberikan 随随便 abiseka 便把这 kepada 个 murid, 水倒出来就好，它有条件跟 bukan 关 hanya 系。 menuang air 第 saja, 一个， namun 你要 ada 观想 persyaratan dan 虚空 visualisasi. 中 Yang 从 pertama 四大 adalah 海飞来了4大龙王， Raja 东 Naga 海、 dari 南 4 海、西 samudra, 海、北海 yaitu 4 dari 大 4 龙王 sisi, 放4种颜色的光，白、 memancarkan 4 黄、 warna, 红、 putih, 绿 kuning, merah, 进到 dan 瓶当中， hijau, 而这 dan 4 masuk 道 ke 光 dalam 令这个 ke 甘 dalam 露咒 ratna 水 kala 化 dan 为 botol 清 kalasa 净 abiseka 最 ini. 胜甘露，为弟子 Sehingga 做灌顶。 dan berubah menjadi 师尊在 amirta 文章中 suci. 是这样写的。那么师 Ini 尊还提 yang 到， tertulis dalam 早 buku 期西 Mahaguru. 藏啊，他们把这个水用乳制品做代表。当然我们知道这个乳制品很容易这个有 Dan 过 di 期的 Tibet 现象，所以 di 我们 Tibet 生活中还是以水 air 为代表。 air 接下来 abiseka ini menggunakan 已经 susu. 到了灌顶水了，这个根本 Setelah 上师还有这个 menuang 传法的 abiseka 上师会 air 摇 ini, 动手中的金刚铃， kemudian 这个时候要 menggoyangkan 做2个观想， Wajraganta. 摇第一下 Mesti 的时候，象征 memvisualisasikan 驱 2 除 hal, 黑夜，放 yaitu 大白 pertama 光，驱 adalah 除这个被灌顶者的 memancarkan 黑 cahaya 夜。 第二 putih 下 dan 表示放大白光，把这个被灌顶者护身，所以摇动金刚铃杵是有这个 memberkati 含义， melindungi 不是在这个弟子头 bagi 上 penerima 随便摇而 abiseka 已，它是有意义的。 serta 接 menyucikan 下来师尊早 kotoran-kotoran. 期的文章中有提到，最后还要用剑印以气灌顶这 Kemudian dengan 个 mudra 受灌顶者的顶穴，把灵力注入下去。但是现在已 dengan 经 mudra 师 pedang 尊没有 kemudian 特别在强 memasuki 调，但是我们还是把师尊文章 menyentuh 中 puncak 经 kepala 文 dari 的提 penerima 到这种 abiseka 跟 yang 大家 berarti 分享一下。 menyalurkan kekuatan 我们 kepada 看下 penerima 一页。 abiseka. 然后师尊有提到，在他的学法过程当中，曾经受过结缘灌顶、说法灌顶、学 Dan 法 Mahaguru 灌 juga 顶、 mengatakan 阿舍离 bahwa 灌顶。所以我们就知道，其实 Mahaguru 灌顶的 ketika 名称还是很多的， belajar 它的 Dharma 诉 pernah 求也 menerima 很多，它的主 abiseka 旨也很多，它的 menjalini 用 dana 途很 abiseka 多。你自己受了什么灌 membabarkan 顶， Dharma 你去 abiseka 自己要非 mempelajari 常 Dharma 清楚。 dan juga 师尊讲 abiseka 最 acarya. 重要，他受过4大灌顶及5大灌顶，也就是刚刚提到的瓶灌、蜜灌、会灌、智灌，还有加上阿塞雷灌顶，就是上师灌顶这5 Kemudian 种灌 terpenting 顶， adalah abiseka 等 kalasa, 于 abiseka 圆 guhya, 满 abiseka 了 prasna, 生死 abiseka 世界 prasna, dan 及 juga 圆满成就 abiseka 5种 acarya. 灌顶。 Ini 那么 adalah 师 5 尊还 jenis 得过这个 abiseka. 18部圆满法、大圆满法的灌顶，所以师尊可以传授大圆满法。 Mahaguru juga 那么 sudah 接下来 menerima 必须跟大家分享，就是所 abiseka 谓的古 mahapurna. 佛大灌顶最稀有的 Kemudian 色 Mahaguru juga 声 pernah 香味触灌顶，
那么这五个 menerima 灌顶在 Abhiseka 师尊的另外一 Pancabuddha, 篇文章 dan 中，juga 请 menerima 我们看到 Abhiseka 下一页。Pancawisaya yang 好，yang 在 yang 下一页。 langka. 好，对，刚上一页。 Abhiseka 这 Pancawisaya 这一 paling 篇文章《密教大圆满》的这一篇文章，师尊有提 langka, 到色声香味触的灌顶，这 yaitu 五种 Abhiseka 灌顶跟我 dari 们平常所接触跟认知的灌顶不尽相同， Pancaskanda. 特别的有内 Eh, 涵。我特别 Panca 提出来跟大家分 Wisaya 享，为什么 atau 呢？ debu, 因为这五种灌顶其 yaitu 实是 rupa, 让我们 suara, 能够提 wangi, 升层次 rasa, 最 dan 重要的灌 sentuhan. 顶。为什么？因为我们人就是用这个五层色声香味触眼耳鼻舌 Karena 身意 kita 接触这个世界，接触这个天 sebagai 体世 manusia 界。 kita 为什么你常 menggunakan 常 panca indera 跨 nih, 越不出 panca 去， indera. 常常被什么东西所绑？就是因为我们的色声香味触有所谓 Namun 的 mengapa 法层，这些法层 namun 存在在 dikarenakan 我 kita 们意 tutupi 识 oleh 的这个 debu database 里 duniawi 面，你就永远被这些东西绑住。然而， sehingga 莲 kita 花生大师 sering 告诉 terikat 师尊，他要 oleh 他成为一 duniawi. 个真正的修行者，成为一个真正的阿舍离，他要破除师尊色声香味触的这五蕴的作用，真正转化为清净。所以师尊讲色的这个灌顶，你当初莲花生大师是讲跟师尊讲， Ketika 你可以想这 Guru 个 Padmasambhava 身材 memberitahu 窈窕 pada 的美 Mahaguru 女在你面前， bahwa 然后她跳舞 Anda 非常 perlu 美丽而动 sebagai 人。 seorang acarya 但是 yang 呢，你眼 memiliki 睛见 kualifikasi, 心 Anda 要不动， perlu 进而 mendapatkan 转化这样的这个 Abhiseka ini, 这样的这个娱 Abhiseka 乐。 Pancawisaya 第二个 ini, 升灌顶，由根本上 yaitu 师或者 Abhiseka 是 rupa, 莲花生大 kemudian 师 Abhiseka 手上 suara, 摇动金刚铃，并以 Abhiseka 法指 ganda, 击拍桌子，以这个法的声音，金刚铃、鼓、法指的声音敲击，来转化你耳朵的这个耳根，把它转化为清净。第三 yaitu 个 dengan menggunakan 香 Wajrakanta 灌顶， membersihkan telinga, 用香臭二物 membersihkan 轮 telinga. 流的 Kemudian ketiga 让 adalah 这个受灌 Abhiseka 顶的弟子去 wa 闻，渐渐的 wangi, 你也不执着香，你 wewangian, 也不执 wa 着 Abhiseka 臭， harum 得到鼻根 atau 清净。 penciuman. 第四种味灌顶，先吃 Yang 辣 keempat 椒， adalah Abhiseka 辣 rasa, 椒是非常辣的，把你的整个这个嘴巴的这个神经给它麻 yaitu 痹 dengan 掉， menggunakan 然后你 cabai 再去吃 untuk 种种的 mengkebaskan 酸甜 lidah. 苦辣的这些有味觉的东西，渐 Kemudian 渐 baru 的 mencoba 你也没有 berbagai 感 rasa 觉，这个代表 sehingga 舌根 tidak 清净。 memiliki 接下来还 rasa. 有 Ini 粗灌顶， memaknai lidah yang sudah 粗 bersih. 灌顶 Kemudian 就是 kelima 上师 adalah 手指 Abhiseka 后面的 sentuhan, 周身穴道，并且要念诵这个咒语加持，这个也是触灌顶，让你把这个身体的这种觉受，把它转化为清净。简单来 yaitu 讲，师尊 sentuhan dalam tubuh 下一页有 bertransformasi 讲到这个 menjadi 东西， bersih. 就是为什么要传授这五种灌顶？因为 Mengapa perlu 他说 mentransmisikan 表 5 jenis 面的体 Abhiseka 悟 ini? 是不够的，你一定要细细的去体会，由众生的体悟 Dikarenakan 的 dari 修行转化为 yang 佛菩 terlihat 萨 dari 的 luar itu 细 tidak 体证， cukup, namun 而 yang 且从这 terpenting 当中去 adalah 认知到，原来我们认 dari 为的密 internal, 以及物，它的本源是一体。所以这也是为什么佛菩萨 yaitu 永 dari 远告 panca 诉你一 indera yang 句话： kasar ditransformasi 众 menjadi 生 halus, 都具有 sehingga 佛性，你都可以 kesesatan 成 dan 佛，只 kesalahpahaman 是 pada 看 dasarnya 你 itu 如 adalah 何去 sama. 转化。最重要的意思是 Sehingga 这样。 sebenarnya kita tahu bahwa setiap insan memiliki 好，下 budata, 一页。 namun bagaimana cara kita 刚刚 mentransformasikannya. 我们回去看，师尊有再进一步解释什么叫做结缘灌顶，什么叫做学法灌顶。我们看 Apa 看 itu 这个， Abhiseka menjalani dana dan juga Abhiseka belajar Dharma? 好，再上一页。对，结缘灌顶是师尊讲， Abhiseka 当 menjalani 你一 dana 开始 yaitu 跟密 adalah 教接触，你得 ketika 到某 Anda 一等分 baru 的灌顶之后，你就开始 belajar 专一的去修 Tantrayana 这个法，甚至你可能还 dan 没有进入 menerima 信 Abhiseka 心的，你 suatu 只是 idam, 修一下Anda 3天terfokus 5 untuk 天 menekuni 3天 suatu 晒网这样 sadhana, 去修，你不晓得到 sadhana 底你在 suatu 修什么， adinata. 你只是单纯来结个缘，这个叫结缘灌顶。 Ini 第 adalah 二 hanya 种 menjalani 是学 dana. 法灌顶，你对法已经有认 Kemudian 知了， belajar Dharma 你知 yaitu 道 adalah 你知道有4种皈依，你知道修 Anda 行的 tahu 次第， bahwa 所以你按照次 Anda 第 sudah 出家 mengetahui 行法、 sarana 上师相应 tahapan 等持法、 sarana, 金刚法， yaitu mulai 依 dari 照 Catur 次第 Prayoga, 的去 Guru 实修， Yoga, 这个是学 Idam, 法灌顶。
Sadhana Adinata, Sadhana Wajra, 阿 dan 舍离 juga 灌顶，Adinata Tantra. 你已 Kemudian 经 ketiga 自己 adalah 经历过了，你有 Abhiseka 所证悟，你 Acharya, 也有所力量，你也具足了教授秘法的这个资格， yaitu 由一个 Anda 根本 memiliki 上师 kualifikasi 为你 untuk 做印证， membabarkan, 为你 mentransmisikan 颁 suatu 授 dharma. 证书，这个叫做阿舍离灌顶。 Ini adalah OK， Abhiseka 具格的传 Abhiseka 授。 Acharya. 哦，所以师尊的灌顶啊，他的经历也是非常的丰富，他也是照次第这样逐渐 Sehingga 修习上来的。 Mahaguru 那么师尊还提到，真佛宗的传承为 memiliki 什么殊 pengalaman 胜？ begitu 因 luas 为 dalam 有长 Abhiseka 传 ini. 承、短传承以及尊传。什么叫长传承？就是我 Apa 们 itu 每一天 Abhiseka 修法 yang 观想的 panjang? 这个真佛传承 Yaitu 法流， tiap 从金 tiap 刚 kali 经 kita 四祖到 visualisasi 大日如来、佛言、佛语、阿 visualisasi 弥陀佛、 silsilah 法 Mullah 身 Chan 这 Pocong. 样虚空的长传承，一 Ini 直到 adalah 根本 Abhiseka 上师， yang 再由根 adalah 本上师 silsilah 把 panjang, 这个法流的总持传给所有的真佛 yaitu 弟子，叫长传承。短 Widyadhara 传 dari 承是莲花 Mahaguru 生大师 mengalir 在 ke 师尊的 dalam 定中，把 ke 地 ke 水 dalam 火 si 风 murid. 空当中的元素、力量以及 Kemudian 智慧 ada 传授给根本上师。其实这个就是师尊讲的 silsilah 伏藏， pendek, 伏藏的力量就是师尊的短传，它非常的快速啊，非常的丰富，非常的具有神秘 yaitu 性， yang 且 berasal 也 dari 拥有这 kelima 样的传承。 elemen. 接下来的是尊传，很多殊胜 Kemudian 的虚空中的智慧本尊，直接在 transmisi 禅定 agung, 当中教导师尊很多的秘法，这个就是尊 yaitu 传， ketika 也就 Mahaguru 是师尊 ke 讲的 dalam 十轮 memasuki 金刚传承，还有 samadhi 人间的 di dalam 传承， angkasa 虚 langsung 空的 menerima 传承，还有 Abhiseka secara 禅 langsung 定 dari 极境的 angkasa. 传承，这个就是尊传。所以 Kemudian 真佛宗的 adalah 传承有分成这么多种，灌顶也是依照次第 silsilah 啊， dalam samadhi, 师尊赐给大家，所以大家要非常的觉得幸福。 sehingga Mahaguru 然后 menerima 这 baik 个 Abhiseka dari berbagai 接下来我们看到这个 media 49 atau 册， hal, 师尊有 sehingga 提 kita 到 sendiri perlu 所谓的 mensyukuri 摇 bagi 灌的真 kita yang 谛。 telah menerima Abhiseka. Kemudian 特别 ini 要讲 adalah 到我 makna 们刚刚 sejati 讲的这 dari 个初灌、二 Abhiseka 灌、 jarak 三 jauh. 灌、四灌，虽然是密教的这个最基 Tadi 础 kita 的 sudah 这些 membahas 灌顶 yaitu 的这些 keempat 概念， jenis 然后 Abhiseka, 在真佛宗里面 namun 又 dalam Chen 有 Focong 又叫做摇灌。很多 kita 人没有 memiliki 办法 suatu 亲 Abhiseka 见 khusus 师 yaitu 尊，都 Abhiseka 是 jarak 先 jauh. 从摇灌开 Dikarenakan 始， kita 以 tidak 做 dapat 摇 menerima 灌顶皈依， menerima 认识真 Abhiseka 佛宗， secara 皈 langsung 依 oleh 根本 Mahaguru 上师 meskipun 弟子， kita telah 成为真 bersarana 佛宗的同 melalui 门，都是 acarya, 从摇 namun 灌 kita 来的。 masih 所以 belum 今天 tentu 必须 menerima 针对摇灌这 dapat 两个字， bertemu 师 langsung 尊 dengan 到底怎么 Mahaguru. 看待？ Sehingga 为什么师尊可以做摇灌？ Mahaguru 它是过程 mentransmisikan 是如何施 Abhiseka 行的？要跟大 jarak 家讲。 jauh. 首先，我们看到第一个偈，师尊讲万法一心，密咒 Segala 真戒 dharma adalah satu 啊， hati. 百界千如，万法一心，密咒真戒，广度人天。根本上是讲这四句偈可以作为为什么他用通信皈依及隔空摇灌的一个浓缩，因为师尊运用他自己的力量，把整 Mahaguru 个 dengan 虚 menggunakan 空 kekuatan 化 dari 为一个小戒指，把 Mahaguru, 须弥山化为一个小戒指。当他根 yaitu 本上是 dengan 在 mengandalkan 做摇 kekuatan 灌的时 Mahaguru 候，他把地球 menjadikan 观 angkasa 想成 menjadi 一粒 kecil, 米的大小，施法水， menjadi 那么 sekecil 法 suatu 水 beras, 降到这个 menjadi satu 地 titik 上，自然而 kecil 然等同降在十方虚空，整个地球无处不办， yang 没 melambangkan 有分时 satu 间空间的。 angkasa 这个就是说讲它的正量，他以 dan 大灌 memiliki 顶真言来施行法水，勒令空行母去传播所有的法水给世界各地的弟子。 dan 所以我的 juga 浓缩，我的笔记上是这 memberikan 样讲 titah kepada 的： Dakini 施这个法 untuk 的人必须要有 mengantarkan 真正 air 的正量， Dharma kepada seluruh 受灌顶的 murid. 人必须要有 Ini 真 adalah 正的 bentuk 恭敬。 dari Abhiseka 为什么呢？ jarak 因为 jauh. 师尊讲到，这个摇灌顶是一个方便法，但是它却是真实的法。受灌顶 Abhiseka 的意 jarak 思， jauh 其 adalah 实 suatu 你 upaya 必须 kesalian, 照 namun 严 dia 格的规 begitu 矩来讲， sejati. 你是必须要在自家的坛城准备 Dan 贡品，就好像你 Anda 请 sendiri menerima 跟 Abhiseka, 着 Anda 上师 sendiri pun 曼 harus 陀罗 tahu 一样， bahwa 你进到 di 密 depan 坛去 altar 求 Anda 法，你一定要准备贡品， ketika 你 Anda 要准备睡 memohon 死 suatu 的 dharma, 方法， Anda 你要沐浴净身， mesti 然后非常恭敬的在坛城 mempersiapkan 中祈求 persembahan ataupun 这个 dana 灌顶的加持。 persembahan dan sendiri 所以 Anda 即 pun harus 便它是一个 membersihkan 方 diri. 便法，是师尊来以他的正量跟慈悲来为众生做开解的方法，可是在于我们受灌顶的弟子来讲， Meskipun 你这 Mahaguru 些 dengan 东西 begitu 不 welas 可以 asih 忽 memberikan 略， Abhiseka 你 pada 必须 kita 要 ini, 非常 namun 认 kita 真 sendiri pun juga 来 harus 做。那么 memperhatikan 师尊为什么 berbagai 能够 persyaratan 做 perlu kita 这个 penuhi. 摇灌，是因为他是真正的密教上师，他的身边有
所有的天龙八部随身护持。那师尊接着Dikarenakan讲，Maha Guru pun 他要 memiliki 能够 dia 施行这个隔空 senantiasa 灌顶，有 didukung 三种 dilindungi 成 oleh 就。berbagai 第一 para 个成 dewa 就叫 naga, 成 dewa 凤 dan 游 naga. 行成就，他可以出他的阳神游化十方，所以他可以把法乳在世界各地传授给众 Dikarenakan 生。 Maha Guru memiliki 第二 tubuh 个 Dharma 摄 yang 招 dapat 常行 berkelana 成就，他可以 tanpa 把 terbatas 这 oleh 个 ruang 地球、 dan 日、 memberikan 月全 pemberkatan. 部浓缩在他自己的手上，以日光、月光遍照，以法水灌顶遍照，在整个虚空给所有的弟子。这是第二种成就。第三种成就，自己必须要证得真实的本尊，由跟本尊合一故， Pencapaian 放大光明， yang 令 kedua 十方 adalah 有情世界皆得 yaitu 到 dengan 本 seluruh 尊的加持。 angkasa 这个是 dijadikan 非 menjadi 常 kecil 重 dan 要的。 memberikan pemberkatan, 那么 menjadi 师尊 cahaya dan 我相信 memberikan 大家都知 pemberkatan. 道， Yang 任何 ketiga 宗 adalah 派 dengan 你 mengundang 去 dari 选择这个 Adinata. 初一十五，你在做摇皈依灌顶的时候，选择初一十五，你必须 Kita 沐浴 tahu 净 bahwa 身，在 menerima 清晨 Abhisika 的时候 Sarana 面向 perlu pilih 跟 pada 顶上 tanggal 去的 1 dan 地方 15 penanggalan 像我们知 lunar. 道西雅图的 Anda 方向， sendiri 师尊 pun 在西雅图， harus 你就面向西雅图 membersihkan 的方 diri, 向，然后你念四皈依咒，恭敬顶礼的 kemudian 拜 di 三 hadapan 拜， altar Anda 遥 menghadap 想 ke suatu 跟顶 arah, 上师在 Anda 远方 mendapat 行法， mantra 如同身 Catur 受， Sarana. 自然相应。这短短的几句话，其实是有几个重点的，我必须再跟大家做一个重申。第一个，你为了表示恭敬，你一定要沐浴净身，这是一个礼 Sebagai bentuk 仪。 penghormatan, Anda 清 mesti 晨为什么 membersihkan 是 diri. 取清晨？师尊 Mengapa 常常 perlu 讲， memilih pada waktu pagi 当 hari? 密教的弟子修梦在清晨是非常重要，因为那时候太阳刚升起，表示一 Itu 天 ketika 当中 matahari baru 清气 terbit, 最极静的时候，那个时候天地 di mana 是有一股 kekuatan 清净的 paling 气，由这个时候来选 murni 这个时 dan 辰是最 bersih. 吉祥的。念 Sehingga 四 pada 皈依 waktu ini 咒， yang 南无 paling, 空 paling 杯， baik. 南无布达耶， Dan 南无 kemudian 大摩耶， mantra 南无 Catur 萨婆耶。 Sarana. 你要得到真实的灌顶，你必须从真实的四皈依来，你必须真实的 Bila Anda ingin 做 menerima 这个皈依， Abhiseka sejati, 你 maka 要 Anda 依 harus 止 menerima 你 Abhiseka, 受你法的这个 mana 根 Anda 本上 mesti 师， bersarana 你的根本 sejati. 上师是依据佛法僧三宝的总集实修而成的，所以你必须真诚的恭敬。为了表示这个 Sehingga 恭 Anda 敬， perlu 你 dengan 要 menerima 全 penuh 身 hormat. 五体投地的礼拜，表示臣服，降服 Sehingga 你的 Anda 慢 dengan 心， sebagai 表示 bentuk 对诸佛 penghormatan 菩 Anda 萨金刚护 melakukan 法的恭敬。接着， sujud sebagai 遥想 bentuk 上师在远方，是表 penghormatan 示你 tertinggi, 在远方接受灌顶， sebagai 你还 bentuk 是要做观 kita 想的。你要观 menaklukkan 想根本 keakuan. 上师在远方行法，为你做灌顶，甚至如 Dan juga 同 Anda 身 perlu 受， visualisasikan Maha Guru berada 就 di 好 tempat 像 jauh 你 dan 亲临 memberikan 道场 Abhiseka 一 kepada 样 Anda. 那样的感受。要把这样的感受想出来，自然而然的才会相应。这个是 Dan 师尊 juga 写 Anda 在文章 visualisasikan 当中的， rasa ketika 非常的 Anda 重要，希望大 menerima 家去记 kekuatan 得这个事 Abhiseka 情。 ini. 好，看下一页。那么总结来说师尊讲的，其实所谓的灌顶，也就是把 Artinya 佛 Abhiseka 菩萨的 adalah 种子智灌顶 ah, 灌入 bijaksana 这个 dari 弟 para 子 Buddha 的八 Bodhisattva 世心的当 dimasukkan ke 中。 dalam 所以像上师帮这个弟子做 ke 灌顶的 dalam 时候， hati 你要想 Anda. 同门做灌顶的时候，你要想这个种子智，非常 Anda 清楚的 visualisasi 想 ketika 出来， menerima 还 Abhiseka, 要想 Anda 他的颜 visualisasikan 色， bijaksana 甚至想这个整个 dari 本尊的形 Adinata 象，从灌 ataupun 顶 wujud 当 dari 中 Adinata 倒出来的法水，进 ketika 到 air 所有 Abhiseka 同门的心 dituangkan 际的八叶莲花上，然后这个种子 tertuang 在八叶 hingga 莲花 masuk ke 上经 dalam 过光明的灌 teratai 溉 di dalam 渐 hati 渐的， Anda. 这个弟子同门也自成本尊，将来成就佛果，是必须要有这样的观想。所以密教里面为什 Dan 么 kemudian 皈 diri 依 Anda 境 berubah 又 menjadi 称 Adinata. 为 Ini 皈依树？ adalah 因为树就 visualisasi 是 yang penting ketika 种 menerima 子 Abhiseka. 经过法 Kemudian 乳 pohon 灌溉 sarana. 长成的最后的模样，也就是树。所以这也象征了你的传承的永恒，你 Pohon 传承的 sarana 真实，你也真正得到这个树叶繁茂的这个果实，成佛之果，由因地走向果地的一个表征，这个就是皈依境象 ini 征圆 adalah 满 makna yaitu 也很重要。 adalah makna 那么 dari 最后跟大家分 kesempurnaan 享的 ketika 是 Anda telah 师 menerima 尊有强 suatu 调这个 pala 灌 atau 顶次 hasil 第其 buah 实是有非 dari 常多 pencapai 种， kebudayaan. 依照次第不同，他所拿的灌顶器具也不同。像刚 Dan 刚 kemudian 这个 sarana dari 我 Abhiseka 们 memiliki 做 baik 初灌的 jenis, 时候，又叫做平 yaitu 灌， seperti 就是 Abhiseka 外 Tabawal 放 yaitu 灌顶的时 Abhiseka 候，大 Kalasa, 半以这个 yaitu 灌 Abhiseka 顶 eksternal menerima 这个 Abhiseka
eksternal kebanyakan menggunakan Abhisheka Kalasa, 那么像我们做 menggunakan 这个本尊的 Kalasa 灌顶， Abhisheka. 另外一种，譬如说我们做这个 Kemudian 四 selanjutnya 世菩 adalah 萨的灌顶，你 dengan 也可以以文殊 rupang 师利 dari 菩萨的 Adinata, 金身为同 yaitu 门 dengan 做灌 menggunakan 顶，观想文殊师利菩萨 rupang 的 dari 这个种 Adinata 种子 untuk 光 memberikan 进到这个 Abhisheka. 弟子的心中，然后放光发芽，得到甘露灌顶。如果你没有文殊师利菩萨的金身，如果你有智慧剑，你也可以用智慧剑做代 Seperti 表， contoh 或者用这个文殊 Manjusri, 波叶甲 menerima 大波 Abhisheka 叶经 Bodhisattva 做代表。 Manjusri. 那又譬如说，我们 Bila 做 tidak 这 ada 个慧智 tidak 金刚 memiliki 的 rupang, Anda 灌 boleh 顶， dengan 师尊 menggunakan 灌顶，你也可以用 pedang 金身， ataupun 或者用这个 kitab 慧智金刚杵来做 sebagai 灌顶， sebagai 都是 lambang 可以的。 untuk memberikan 啊， Abhisheka, 像这个 yaitu 说 Dharma 法会的 Yudam 慧 yang 金 berkaitan 刚 dengan 锅， 我 Adinata. 们为同门做这个勾财天女，还有红度母的灌顶， Seperti 也 kain 可以用 ini, 金刚钩来代表。 Anda 这就 dapat 是什么？ menggunakan untuk 上次 memberikan 弟子 Abhisheka 师尊有讲过， dari 你 Manohara 可以用 Vasudhara 地冠， ataupun 你可 Rakthatara. 以用佛菩萨的金身，或者 Anda 用 boleh 佛 menggunakan 菩萨 rupang 手 dari 上的 Adinata 法器来作为灌 ataupun 顶， Dharma 因 Yudam 为这 atau 些 alat 东 Dharma 西 dari 都 para 是 Buddha 象征 dari 佛菩萨 Adinata 的身口业。 untuk memberikan 那 suatu 么像 Abhisheka. 地冠，师尊就会有讲过，它 Kemudian 用毛 Abhisheka 笔 tahap 2. 来触碰行者的特殊的 Maha 地 Guru 方， sendiri seperti 来做灌顶。 memberikan Abhisheka 三 tahap 冠、 kedua 四 atau 冠、 智 Abhisheka 都有它 internal, 相对应的灌顶，依照你的 memiliki 时机不 Maha 同， Guru 灌顶 menggunakan 的器具也不 kuas 同， kemudian 大家要有 menitik 了解。 pada 师尊进一步讲 tubuh 到， pada bagian 当 tubuh 你 tertentu. 传授灌顶 Kemudian pada 跟 tahap 被 3, 受灌 Abhisheka 顶 tahap 之 3 中， dan tanpa memiliki 所有的 sarana 弟子 tertentu 在 lagi. 接受灌顶之后，应该要有几个步骤。第一个叫做发大菩提心，第二 Dan 个 setelah menerima 叫做 Abhisheka 重视灌顶， harus ingat beberapa 第 linia 三 itu 个 adalah 恭敬本尊，第四个实 meningkatkan 践佛法。 mengembangkan 所以 bodhicitta, 我把师尊 kemudian 讲的这几个过程写 menghargai 下来的 Abhisheka ini, 叫做 kemudian 成 mempraktikkan 立 Buddha 的 Dharma. 三昧耶的誓盟，也就是你在接受灌顶之后啊，你 Setelah Anda menerima Abhisheka, 跟 Anda 你的传法的上师跟这个传法的本尊之间就已经结合为一个非 memiliki 常紧密的 samaya, 三昧耶。这当中是有四句的 samaya 啊， atau 誓愿的誓，句子的句， sumpah 四句。所以像这个 antara 师尊讲， Acharya 这个大陆 pemberi 金刚 Abhisheka dan 第 juga 几天 Adinata yang 都是具誓护法。 Abhisheka. 什么叫具誓护法？他们誓盟护持真佛宗的，这个就是誓盟。我们每受一个灌顶，就是每受一个誓盟，必须要非常的 Setiap kali menerima 严谨 Abhisheka, 的去对 yang 待这 berarti 个 adalah 灌顶 Anda 的 telah 仪式。 menerima satu 甚至 sumpah. 在早期啊，我们要接受到灌顶都不是这么容易的。师尊有讲，像早期 Bahkan 这 pada 个达 zaman 赖喇 dulu 嘛或者 untuk 班 menerima 禅 Abhisheka itu 传 begitu 授这个 sulit. 十轮金刚大灌顶的时候，他们甚至要在 Ketika 灌顶的前夕，以根本上是加持这 seperti 个吉 contoh 祥草，发给每个 menerima 弟子回去，放 Abhisheka 在枕头 Kalacakra 下。 Dalai 为什 Lama, 么？观察梦境。假设你梦到佛菩萨放光，你得 setiap 到灌 orang 顶，或 diberikan 者你 kumpul 乘 kusa 这个 untuk 天 yaitu 马在 adalah 空中飞行，表示你可以来接受灌顶。假设你梦到 sebagai 完 menunjukkan 全的 apakah 佛菩 Anda 萨 memiliki 都 kualifikasi 跑 untuk 光 menerima 了， Abhisheka, 佛 yaitu 弹破掉了，或者你是被恶 dengan 人追 rumput 逐， kusa, 这 yaitu 些 untuk 万 memberikan 象 suatu petunjuk 都 mimpi. 是表示你不宜接受灌顶。然而现在 Yaitu apakah 根 Anda 本上是赤受 boleh 灌 untuk 顶， menerima 所有同 Abhisheka 门 atau 并 tidak. 没有这样要求，你只要有缘 Namun 分， Maha Guru 甚至 begitu 你都还没 berwelas 有信 asih, 心的，你都不晓得你为什么要经过灌 siapapun 顶， masih 师 boleh 尊 menerima 都给你 Abhisheka 灌顶让你结这个种子，希望将来 agar 会发 Anda 芽。所以 memiliki 我们真的要很 benih 感恩 kebudayaan ini 师 dan 尊的 dapat 大慈 bertumbuh. 悲心。但相对的， Ini 经过这 adalah 堂课 welas 之 asih dari 后， Maha 也要 Guru. 跟大家讲， Namun 师 kita 尊这 sendiri 样的 setelah 方 mendengar 便， kelas malam 我 ini, 们不可以当随便， meskipun Maha 更 Guru 要 dengan 严 begitu 格来 baik 重视。 memberikan 那 kemudahan, 么再跟大 begitu 家 welas 讲， asih, namun 师 kita 尊有 sendiri 讲 pun tidak 密 boleh 教里面呢， sembarangan. 一 Kita 句 pun 一 harus 咒，一个 menghormati 手 dengan 印，一个观想，理 begitu 论上 hormat. 都要接受过灌顶的，否 Bahkan 则 sebenarnya 不 dalam 是正 Tantrayana 道法。 adalah 因为 Anda 经 membuat 咒、手印、观想全部都是法， visual, 你如果要 bentuk 有这个 visualisasi, 种子 membaca suatu 起 mantra 承 atau 续， bahkan bentuk 你 suatu 都要 mudra 接受 perlu 灌顶。 menerima 所以 Abhisheka 可以的 masing-masing. 话，我们要趁根本上师还在的时候，尽量的向根本上师尊前去领受这个法教。如果你不克前来，你必须写摇灌顶这些都是我们弟子应该建立的这个知见。所以我们常常看这个很多地方印制的这个法本经书，上面都有2句话非常重要，叫做未 Sehingga 经 banyak 灌顶不得翻阅。这个 dari 不是 buku 写来 Tata 吓 Ritual 唬 yang 大家 menulis 的，真的是 ada 有它的 penulis 含义的。因 bagi 为 yang belum 里 menerima 面当中，你 Abhisheka 看它 tidak 一个一 tidak 个 boleh 佛 dapat 菩 untuk 萨的形象，你也可以 menekuni 看到 sadhana 手印， tersebut. 你也会看到咒语，
还会 Anda 看到 boleh melihat 这些东西都 tata 是 ritual 天 ini, 龙八 mantra 部的，ini, 尤其是金刚神 atau 的法 mudra 门。 ini. 我曾经在这个餐厅吃饭的时候啊，只有我跟师尊师母几个人在餐厅的时候，我根本上是询问了这个不动明王金刚法的相关的这个仪轨。那么师尊一开始都没有回复我，但是后来我那时候欠缺思考继续问师尊说：“你是要我讲给这广大的无形众听吗？他们是不可以听这个金刚法的。”师尊特别跟我讲，尤其是 Seperti 讲 sadhana 解 suatu 金刚法 sadhana 都要 wajra. 做结界的。所以那时候我根本上是忏悔，原来真正的密教的传法，即便是口传，即便是提 Meskipun 点一 ditransmisikan 个 secara 修行的 oral 概要 atau 口 kedekatan, 诀，你都必须要做结界的。鬼神 namun 不听，鬼神 Anda 不是，是 perlu 这样的原 melakukan 则。所以大 simabadana, 家 yaitu 千万不 adalah 要这个想歪。 agar para 那么我在上课 dewa 前我 hantu 有问， tidak boleh 那这 mendengarnya, 个真 tidak 佛 dapat 宗 mendengarnya. 密教里面有2尊，第一尊叫大轮金刚明王，就是释迦牟尼佛的这个教令轮了。 Di 第二个 dalam 有绿度母， Tantrayana 大 terdapat 轮金 Maha 刚有 Cakrawala 自 dan 受灌顶， juga 绿度母也 Dewi 有 Tara 七效 Hijau. 咒的灌顶，这些都是自受灌顶的方法，我们可不可以用？要针对这个方法跟大家做解释。首先，这2个 Yaitu 法 dengan 的确也 dengan 是 dua 师 adinata 父所 ini 传的， dapat 的确也是 释迦牟尼 mendapatkan 佛的 abhiseka 传法。 mandiri. 然而，根本上是在 Ataupun diri 开 sendiri 示这 Anda 2个 dapat 法门 menerima 的时 abhiseka. 候，特别有强调这2个自受灌顶的法是有先决条件的。什么条件？第 Namun 一个， untuk menerima abhiseka 当然 mandiri 了， ini 必 memiliki 须要在 persyaratan 根本 khusus. 上师处得到这2个法的亲 Yang 灌， pertama adalah 亲自 Anda 的 menerima 降在 abhiseka 上师 secara 处 langsung 这 oleh 2个 Maha 灌顶。 Guru untuk kedua 第二个， adinata 你 ini. 要你所 Yang 在 kedua 的 adalah 环境必须是方圆100里内没有 yaitu 具格的金刚上师所在。如果 di 有， tempat Anda berada 在方圆 dalam 100里内， radius 你 ratusan 都要 kilometer tidak 把你的 ada 盘缠 ada 准备好，把你的供养准备好， acarya 把你 yang 求法的 dapat 事物 memberikan 准备 abhiseka 好， kepada Anda. 亲自到上师处去求灌顶，而不是随意的你就可以接受这个自受灌顶，不 Sehingga 是的。 ini bukan 所以师 hal 尊 yang 有举例， sembarangan. 像你在挪威，你在 Seperti 苏 Anda 联，你在冰岛，你在 di 北 suatu 极，在 tempat 南极， yang 你想 begitu 灌顶， jauh, 你没有办法苦无传法的上师， Anda 你 ingin 才 menerima 可以 abhiseka, 接 namun 受 Anda tidak dapat 这 menerima 样子 abhiseka dari 这个仪 acarya, 轨之后，你 Anda 自行 baru 的自受 dapat 灌顶，你也 menerima 是需 abhiseka 要。第 mandiri 三， ini. 你虽 Ketiga 然可以 adalah 做，你要念 meskipun 诵 Anda 大 dapat 轮金 melakukannya, 刚陀罗尼，还有念诵 Anda 绿度母的 mesti 这个七 menjapa 效咒，直到你有灌顶。 mendarani 也并不是说 Maha 哇， Cakrawala 你 ini dan 念了 juga 大轮金 mantra 刚，你修了绿度母的 dari 七 Dewi 效咒， Tara ini 哇， Chi Xiao 表示 Zhou, 你有灌顶了。 tu- 这个东西 mantra 跟什么 7 有 tertawa 关？ dari 就跟这2 dari 年 Tara 来 Hijau. 师尊 Anda harus menjapa 禅 mantra 这个 ini 纯 hingga 净 mencapai 修习 kontak 法 yoga. 会有讲圣观音或者是这个多劫拙劣的时候都有讲。如果你有组起了，你起来看直播的，如果你有在看直播的当下得到法 Hal itu 流 juga 灌顶， mengatakan 那么可 bila 以 Anda 等 menonton 同 live 你接受过灌顶。这 live 个是根本 dari 上是个 upacara Maha 这 Guru 个额外 dan 的 Anda 开解。 merasakan 所以重 arus 点是 abhisek 在 arus 你 dharma, 有没有 maka 真 Anda 实的 telah 接受，而不是只是在那个形式 mendapatkan 上。这 abhiseka 个要 secara 请大家 langsung. 注意，不是说每一个起 Ini 来 yang perlu 看这个 diperhatikan. 直播的都 Bukan 我都 berarti 有 setiap 灌 kali 顶， kita 所以 melihat 我不 live, 需 bukan 要 berarti kita 亲 telah 自 langsung 前来 menerima 起来 abhiseka. 看。反 Namun 正 secara 师尊讲 Anda sendiri 有 memiliki 看就有 sensasi 灌顶，不是这样 merasakan 的。 adanya 这 arus 我要 dharma yang 举 masuk ke dalam 3个 tubuh 例子 Anda. 跟大家讲师尊有讲，早期2020年11月的时候，师尊在你问我答有回答，刚好有一个同门问说，他很想去参加师尊的灌顶，但是他实在是因为时间经济不许可，没有办法亲自前往。但是他非常真诚的在看直播的时候他准备了贡品在他的坛城前，然后也看直播，然后观想他也一起经历过了灌顶。他问师尊，这样有没有算灌顶？师尊讲，你这个同门非常的聪明，而且你有诚心，其实可以的，是可以这样的。师尊讲，因为你有信心以及恭敬心，所以师尊在那天开始讲。很多 Seperti 人 pada 接受灌顶的时 pada 候，在想他的家人、他 sisi 的 tanya 朋友、 jawab, Maha 他的 Guru 男 pernah 朋友、女 ditanyakan 朋 yaitu 友，意思 pertanyaan 就是你的心念根本不在灌顶的那个当 yaitu 下的 seorang 时 Umar 候， bertanya, saya 你 meskipun 就 dia 算 tidak 听过 dapat 灌顶 menerima 法， abhiseka secara 你 langsung 不 oleh Maha 一 Guru, 定 namun 算得到灌顶， ia 这 nonton 个是 live 根本上 dan 是错的。 kemudian 那么我 mempersiapkan 曾经看 persembahan. 过这个达赖喇嘛做
十人 Apakah 金 ini 刚 berarti 法 saya 的 juga 灌 menerima 顶，Abhisheka? 他们也是 Mahgul 开 mengatakan, 放 bila 持 Anda 戒。 memiliki keyakinan penuh 达赖喇嘛跟他的 dan 信 juga Anda 众讲， merasakan 你 sensasi, 们 maka 有 Anda 允许 sama 你 dengan 们 halnya 每个 dengan 人 menerima Abhisheka. 开直播观想自己经过灌顶凡的时候，也等于灌顶。但是如果你没有心，如果你只是单纯的看影片，如果你没有产生恭敬，对这个本尊恭敬，你也等于 Kemudian 没有灌 meskipun 顶。 Anda 所 menonton 以你 live, 看，达赖喇嘛跟师尊的讲法其实也是一样的。这些大活佛、 live, 大法王， namun 他 Anda 们 tidak 虽然 memiliki 具有对 keyakinan, 弟子 tidak 做 memiliki 遥 rasa 灌顶， hormat, 甚至 meskipun 隔空灌顶 sepertinya 这 Anda 样 hanya 的 menonton video dari 增量， Abhisheka ini, itu 它呢是 bukan 他 berarti 们的 Anda 增 telah 量， menerima 而弟子们 Abhisheka. 要具足的条件，你自己必须要去非常诚实的问自己。而这个遥 Sehingga 灌 Anda 顶其 sendiri 实也 pun 不是 harus 空穴来 memiliki 风， rasa yang 早期 hormat 在 dan juga 释 keyakinan 迦牟 penuh. 尼佛的时代，他曾经传授过具足戒给他的这个16罗汉尊者，还有一些声闻众。当时候啊，有一个贫穷的女子，她听到了这个消息，她向释迦牟尼佛祈祷，她也非常想受这个具足戒，但是她没有钱，没有时间，因为那时候都步行嘛，不像现在有车子飞机可以到这个遥远的地方。她内心向释迦牟尼佛祈祷，在 Jadi 受 pada 戒的那 zaman 一 zaman 天， Sang Buddha, 释迦牟尼佛以 Sang Buddha akan 广 mentransmisikan 大灵 suatu 身， sila 以 apa? 超越时空 Sila 的对他千里传音， namun 在这 ada 个女 suatu 子里 seorang 面 wanita 对 yang 他做 dikarenakan 受 segala 戒。 hal dalam 所 diri 以 tidak 其 dapat 实，在释迦 membuatnya 牟尼 untuk 佛的 menerima 时代， langsung. 已经有遥灌顶的这样的形式出现了。 Sehingga Sang 那 Buddha 不论 dengan 是 kekuatan 目前还是 abisnya 现代还是未来，我们都要注意的一件事 memberikan 就是， kekuatan 我们一定要 adistana. 注重 Sehingga ini 灌 adalah 顶的缘起、 salah satu bentuk 戒律， abhiseka jarak jauh. 还有种种的威仪。因为上师弟子本尊3个要素缺一不可，否则不称为得 Dalam 灌。那我还记 abhiseka 得一 terdapat 件 3 事 hal 情， yang perlu 师尊在 terpenuhi 念诵 yaitu 表达的时候，有一个弟子 acharya, 向师尊提了 penerima 一个 abhiseka 问 dan 题， juga adinata 他说 abhiseka. 他曾经因为真佛宗的规矩是这样，金刚法是不可以求遥灌顶的，金刚 Dalam 法的 Sang 本 Pocong 尊跟 terdapat 众 satu 法 aturan 是不 yaitu 可以求遥灌顶， sadhana 是 wajah 可 tidak 以 boleh 求 memohon 持咒 abhiseka 灌顶。 jarak jauh. 那么 Namun 他 boleh 曾经在 menerima 若干 abhiseka 年前向根 jarak 本上师 abhiseka 求 pembacaan 爱 mantra 染 untuk 明 jarak 王的 jauh. 持咒灌顶。他求完了以后，他回去念了非常多，好像上百万遍的爱染明王咒。有一天，他梦到爱染明王入梦给他做灌顶。那这个弟子 Seperti 向根本上师请示，请 Satu 问 murid ini 师尊 bertanya, 啊， ia 这个梦是 menerima 不是 abhiseka 代表 penjapan 我可以 mantra 修持爱 dari 染明王？ Raga Widya Raja sebanyak 这 3 尊 juta 慈 kali. 悲 Dan kemudian 深 suatu 传 malam, 指示可以。这个梦是就代表爱染明王已经在你的梦中给你 Raga 这个 Widya 修 Raja 法的 memberikan 时间。 abhiseka kepada murid ini. Dan murid ini 所以 kepada 我要 Bang 请大 Guru, 家思考的 apakah 是， ini berarti ia telah 我们 menerima 现在 abhiseka 虽然有很多的法门， sadhana Raga 并 Widya 没有 Raja? 办 Maha 法 Guru 直接 mengatakan 向根本上师 hal ini 求 benar. 你在遥灌的过程，你取 Jadi 得这个 karena 法的 Raga 灌顶， Widya 你 Raja 持 telah 持 menerima 咒， abhiseka, 但是你不可以 telah 小看这个持 memberikan 咒，因为我 abhiseka 们知 secara 道 langsung pada Anda. 持名是持佛菩萨的心，等于是持他的心中心。当你持名成就以后啊，你一定是可以摄招真实的本尊， Ketika Anda 在 telah 你的 berhasil 场 dalam 景 Widya 中 Dara, 见， Anda dapat 现实中见，睡梦中见。 mengundang 他如 dari 果这些因 para 缘所具 adinata, 足，他想要 mau 把这 itu 个 di 法门的 dalam 种子 mimpi, 灌 dalam 顶给 tidur, 你， ataupun dalam 一定 samadhi, 也 Anda 是 dapat 可以的。 mengundang 所以我们不 adinata. 可以小看持咒灌顶。你 Sehingga 向根 Anda 本上师 jangan 求了 meremehkan 任何一个灌顶， abhiseka 包含持咒灌 penjapan 顶， mantra. 你都要以这种亲受法教的这样的心来 Sehingga 领受。 Anda harus 因为 dengan 即 penuh 便 rasa 就跟他 ketulusan 念 dan 弟子 hormat 规， untuk 即 menerima 便你只 abhiseka 有 jarak 持咒灌顶， abhiseka 你持 penjapan 到相 mantra. 应的，你会得到本尊的真实摄 Meski, 受，你可以 meskipun 自 hanya 主 Anda 修 dengan 持。 menerima abhiseka 所以我 penjapan 们 mantra, 一 namun 定 bila 要感 Anda 恩 dengan 在 tekun dan 根本 dengan 上师的 tulus, 这样的慈悲跟教导 maka 存在。 adinata pun 这是 akan 故事 memberikan 一。 abhiseka 第二个故事是我自己 secara 亲身的 langsung. 故事给大家当一个借鉴。 Dan saya 因为在 memiliki 师尊 pengalaman 师尊的时 sendiri 候，有一阵 ketika 子 saya 那 melayani 个时 Maha 候 Guru. 几乎没有这个国外的同门来，每一天问世都是非常空的，小猫2、3只。那么我开始回想说，这个我有什么灌顶没有向根本上是求过的？我想起来有2尊， 第一 Saya 尊 pikir 就是 saya 阎 sedang 摩天， berpikir 阎摩天 apakah 阎摩 saya 法，第二尊 saya 就是 ingin 太 saya 上土君 belum pernah 东岳大帝。 menerima abhiseka satu 因为那时候 adinata. 我 Saya 看 pikir 好多的 saya belum 国 pernah 外的同门 menerima 写信 Yamadewa 求 dan 灌顶 juga 的，全部的 Taisan 那些 Fujin, 这个灌顶单全部都 Taisan 放在师尊 Senjin. 的桌上的这个牛皮纸袋里面了。
然后师尊下午进来办公室一并加持， Kemudi- 然后我们所有 Kemudian 的 selama 会信宗 dan 亲 habis 这 dan 个 biasa 永 Maha 久的 Guru 就会信啊，大家都得 memberkati 到灌顶。所以我 surat 那时候 yang 写 bagi 成了一 umat 个 yang 打 menerima 念 yang memohon 把不好的 abiseka 念头 jarak 向 jauh. 根本上师忏悔。我那时候就写了一张纸条，我写这个弟子想要向师 Dan 尊 di 求阎摩天 dan di 开 saat 山 itu 取 saya 经 menulis 这 kepada Maha 个 Guru, 灌顶，那么附上供养 saya 东 memohon 西， kepada 就 Maha 放在 Guru 师尊的 untuk 桌子上。那我还沾沾自喜，想说非常的方便，这么就近就可以求到灌顶了。那我就满心期 menerima 待的 abiseka 晚 dari 上 kedua adinata 回 ini. 去 Saya merasa 啊 sangat 等看看有没有梦事。结 sangat 果真的有梦事，不 senang. 是降梦，是被警告的梦。 Dan pada 我 satu 梦 malam 到一 itu 尊 dan suatu 非 malam 常 saya 愤怒的 bermimpi, 空心 bukan 女，她在我 bukan 梦中 bermimpi 讲： yang baik, namun 你 saya 竟 bermimpi 然善意 suatu 指 dakini 责，这么不恭敬，这么 yang 随 memarahi 便的 saya. 态度来求灌顶，那一些 Anda 摇 begitu 灌顶最 sembarangan 方便 memohon 是给那 abiseka. 一些不客前来 Semua 参加 surat 法 ini 会， adalah 没有办法亲自来到师 abiseka. 尊尊前的 Semua 人， surat ini adalah 接 umat-umat 受 yang 灌 tidak 顶的 dapat 一种 datang secara 形 langsung 式。 dan memohon abiseka 而 jarak 你 jauh. 每天各 Namun 在 Anda 卢师尊 Anda 身 tiap hari 边， bersama 竟 dengan 然 Maha 不懂 Guru, 得 namun Anda 把握 sendiri 时间，准备供 tidak 养， dapat 准备如理如法的这些供具，亲自向根本上师请求灌顶， tidak 这 dengan 样 rasa 是不 penuh 对 hormat 的。 dan rasa tulus 这 memberikan 个愤怒 persiapan. 空 Ini 心 bukanlah 女 hal yang 在 baik. 我的梦中非 Sehingga 常的 produk 严厉的指责 Dakini 我， ini 我是被这个梦吓醒的。 memperingati saya 隔 ini. 天 Dan saya 我就赶 terbangun 快去 hingga 超 kaget. 市买 Kemudian 了 pada 很多的贡品， hari 花了美 selanjutnya 金几百块，亲 saya 自向师 mempersiapkan 尊 banyak 抬着这个 persembahan. 问世灌顶， Kemudian 向师尊请求啊，可不可以灌顶？然后我也跟师尊 saya 讲， memohon 我做了这 abiseka 个 kepada 梦， Maha Guru. 师尊说没有错，的确 Maha 这 Guru 个是有 mengatakan 差别的。 benar. 所以我把 Ini 我这个真 memiliki 实的经历分享给大家，我自己 ini 就 ada 曾经犯了 perbedaannya. 这个把 Saya 这个 sendiri 方 pernah 便当随 merasakan 便的列 kesalahan 错是 ini, 不可以的，我 yaitu 深 dari 切的 kemudahan 记在 menjadi 我心里。 sembarangan. 第三个故事作为今天的这个结论呢，师尊有一篇文章叫做《鲜血灌顶》，它是讲到早期1980几年的时候，师尊曾经到 Maha 香港 Guru 去弘 pernah 法，那个时候皈依的弟子还没有很多， menceritakan dalam satu 有一个 artikel 姓 dalam karya 郑的 tulisnya, 师兄特别从很远的地方来，他是香港，但是他也是可能有到外地去旅居吧。他听到师尊 yaitu 来香 suatu 港 umat 传 yang 法， bernama 他特别跟 yang 师 dari 尊 Hong 预 Kong. 约，说他要在师尊尊前求这个皈依灌顶。师尊有问他一 Ia 句：“我 ingin 都不认识你，你 menerima 也不认 abiseka 识我，你 sarana 为什么要求皈依灌顶？”这个正 dari Maha 信的 Guru. 这个善信跟师 Maha 尊 Guru 讲， kemudian kembali 因为 bertanya, 在他认 saya 识 tidak 师尊 mengenal 以 Anda 前， dan Anda tidak 他有一 mengenal 个 saya. 朋友 Mengapa saya harus 给他 memberikan 结 abiseka 缘了一 sarana 个莲 kepada? 花童子的咒牌，上面就有卢师尊的法相。 Dan 他 kemudian 本 Maha 来是 Guru 半信半疑 memberikan 的，但是他戴在身上，结果呢，他戴到这个护牌以后没多 liontin 久， mantra Maha 很 Guru. 多的朋友一起出去玩， Dia 全 pun 部都 masih 发生 ragu-ragu, 严重 namun 的 dia 车祸，就只有 terus 他幸存下 memakai 来，而且他幸 liontin 存下 ini. 来的张开眼睛 Dan 的第一 kemudian 幕，就是他手上握的这个护牌，他知道是这个护牌帮助了他，所以他寻 di 寻觅 suatu 觅 hari ia 走到 mengalami 师尊的跟 kecelakaan. 前，跟师尊讲， Teman-teman 我 di 知道是无 sekitarnya 上师的真实的加持，让我活下来。师尊说好，这 itu 个 tidak 真 selamat, 的是 namun 个 ia 善 sendiri 的 yang 缘起， selamat. 代表你跟 Dan 我有缘。 dan 那 saat 我安 terbangun 排 ia 个时 melihat 间在 ia 路上 sedang 给你 memegang 灌顶。 liontin Padma Kumara ini. 第二个部分， Dan ia tahu bahwa 师 ini 说 adalah 师尊 Maha 对这 Guru 个 yang 正 telah 信弟子 menyelamatkan 求 ia. 灌顶的时候，他摇动手上的金刚铃，摇动这个拿这个灌顶瓶倒这个灌顶水的这个铜门的时候师尊以法眼看到这个灌顶瓶的水化成血水，师尊心中的这个灵光一闪，他知道这样的一个观象表示他已经他的这个死劫这个灾难已经由佛菩萨替代了，化为血水，已经挡掉了这个灾劫，并且师尊以金刚铃一样的摇2下白光，第一下就代表这个传承的加持，让他清净；第二下代表护身，而同时这个香港的正信弟子的太太在远 Dan 方， ketika ia 是在 menerima 国 dan 外 kemudian ketika 是有 umat ini 时差 menerima 的， abiseka 在 ini, Maha 同 Guru 一个 dengan mata 灌顶 Dharma 的时 melihat 间 air 他 dari 竟然也梦 abiseka 到 kalasa 他的 ini 先生在 berubah 外地 menjadi darah, 给一个 yang 修道 berarti 者 adalah 接受灌顶，而且 uh, 这个灌顶是血水灌顶，因为这个 telah 梦太 menghadang 过真实了，所以他的太 musibah 太打 ini. 了岳阳电话给这 Kemudian 个 dengan 先生说， dan 我怎么 juga 梦 dengan 到这样的 menggoyangkan 梦境 Wajraganta 你是做 yang 了什么 berarti 事情？ memberikan 这 perlindungan 个 dan 正 juga 信弟子 menyucikan. 告诉太太，也告诉师尊说，这实在是摇灌顶
灌顶的真实现象，第一个，我并没有跟我的妻子讲，我这一趟来是要求灌顶的。我的妻子在这么远的地方，也不晓得卢上师是用什么东西为我做灌顶。这一切，这些故事好像已经打破时空了。所以诗人在文章中的结尾讲，真实的灌顶必须要有真实的观象。Abhiseka sejati 所以什么叫做观象？mesti 大家 adanya 必须要去观察自己 tanda 的观象 abhiseka 的 yang 缘起。sejati. 好像我们接受灌顶前，其实最好的是说，好，譬如说师尊要传这个扎基拉姆9月20号，那师尊也已经慈悲开许了我们，在 Seperti 这 pada 个 20 传 November 法 nanti 前 Maha Guru 可以 akan 写信 20 去这个 September nanti 祈咒灌顶。 Maha 在 Guru 这个 sudah 之前呢， memberikan 我们就可以恭敬 Abhiseka jarak 敬 jauh 念 dari 的持诵这个 Trasilamu 扎基 untuk 拉姆的 penjabat 密咒 mantra 来祈祷这个灌顶的缘起顺利。那么这当中啊，你可能也会有很多的梦事，你就要来观察这样的梦事，灌顶前的梦事，灌顶 untuk 当天的梦事，以 memberikan 及灌顶后你有没有什么观象？ pemberkatan 这当 dalam 中很可能都 dalam 是佛菩萨给你的指点。那 saat 我要跟大 menerima 家分享的 Abhiseka 是， dalam 假 transmisi 设 Dharma 你的 nanti. 梦境是不好的，其实你也不要害怕，因为我们累世的 Kem- 缘分， Dan 累世的这 apabila 个 muncul 结束 mimpi, 是很难讲的。 jika- 你就算梦境不好也没 bila 有关 mimpi Anda 系， mimpi 你 buruk, 只要非 jangan 常虔 takut. 诚恭敬的继续请三根本加持，传法的 Anda 诸 dengan 天加 tulus 持， terus 还有你要念诵百字明咒。我们希望把这个不 memohon 好的 pemberkatan 灾 dari 难 Trimula 过 dan 去， juga 以光 Adinata 明驱逐黑暗，把 dan 不好的 juga 缘起 menjapa 转化 mantra 为善的 Sataksara 缘起， dengan sebagai 然后尽 pertobatan, 力的去做供 maka 养。你做水 musibah 供， ini dapat 你做水供，做护摩 te- 都可以的， terelaikan, 这些东西都可以改变你的命运的。所以，我们 dapat 行者 mengubah 师 nasib 尊有讲 Anda, 过一句 dan 话： itu dengan melakukan berbagai 坏 pujana. 梦不喜坏梦不惧，好梦不喜不忧。就是说，你不管你做好的梦、坏的梦，你 Baik 都不要 itu 心起 mimpi 波 yang 澜， buruk 你总之 dan 要 baik, 尽力的去转化为这一切为 Anda 善的 harus 缘起就对了。所以今天 dapat 简单的跟大 mentransformasinya 家 dan hati 介 Anda 绍 tidak 这 goyah. 些灌顶的意涵，我希望大家针对这两个字有更深的 Semoga 理解。 dari kelas malam 好， hari 谢 ini 谢大 dapat 家。 memberikan pengetahuan bagi Anda semua. Terima kasih. “阿弥陀佛”，谢谢莲上师的 Baik, terima 慈悲 kasih 开示。 Acarya 现在我 Lian 们有请我们 yang 的卢 memberikan 英助教， kelas 卢 pada 英助 malam 教可 hari 以 ini. 开得到麦吗？好，我们在等待卢英助教开麦的时候呢，好了，卢英助教可以开麦了，有请卢英助教继续当我们的主持人。阿弥陀佛非常感恩莲英上师的精彩授课， Terima 真的 kasih 是很多 untuk 东西都是我们 pengajaran kelas 闻 dari 所 acara 未 Lian 闻的。 Ternyata banyak hal 也 yang 非 belum 常 pernah 感 kita 恩 dengar 才讲师一开始的接棒。今天因为 dengar 我 dari 们的我的 pembelajaran 电 pada 脑 malam 系 hari 统的 ini. 问题，所以一开始长时间没法登录。好，现在呢，我们到 Selanjutnya 了 adalah 释疑解惑的环节， sesi tanya jawab. 看看后台都收集到了哪些问题。我们恭请莲英上师为学员释疑解惑。 今天大家都听得非常清楚明白。 Baik, sepertinya dikatakan malam hari ini kelas dijelaskan dengan begitu jelas sehingga tidak ada pertanyaan. 之后呢，如果还有疑问的话，大家可以 Bila saja Anda memiliki pertanyaan, Anda boleh juga 那这样我跟大家补充一件事情， juga 就是 dapat 很多人问 memberikan 说，介绍 pertanyaan. 过根本上师持咒的摇灌顶可不可以比手印？这件事情根本上是在你问我答最后有讲解，甚至是说可 Dan 以比手 pertanyaan 印，也 di 可以 sini 观 adalah 想的，但是你不需 yaitu 要 ketika 特别的去 Anda 比手印或者观想，你只要专心的持咒就可以。 menerima abiseka penjapaan mantra secara jarak jauh, apakah boleh untuk membentuk mudra dan visualisasi dari Adinata? Maha Guru mengatakan boleh saja, namun Anda tidak perlu secara khusus untuk membentuk mudra atau visualisasi dari Adinata 我 berkaitan. 们来说一下，现在很多人已经在飞往西雅图的途中了。
因为正值我们9月份西雅图秋季大法会的时间，这是我们真佛宗弟子的盛事，所以呢，我们的很多各级弘法人员在此期间都参加了大法会以及期间的各种研习活动，很多人去西雅图了，所以 Sebentar 我们 lagi 网 di 络的 minggu 课 depan 程也 kita 将 akan 于9月19日、 ada 9月26日和 upacara 10 musim 月 gugur 3日 dan 这 maka 3个周 pada 五 minggu 我们 depan 会停课，直到30 pada 日 minggu 10 depan 月10号我们会 kelas 恢 akan 复 dihentikan 正常上课。请大家记住，接下来的3个周五我们没有课。好， dan kita 永 akan 顺 menghentikan 师。 kelas selama 3 minggu. 今天还有一个重要的通知，就是一才讲师说了，我们的期末作业的缴交那是非 Dan 常重要 pemberitaan 的， kembali 大家 yaitu 可以 adalah 在这个时间里面好好的去做课后的作业。 yaitu tadi mengenai pengumpulan 现 PR 在我 dan 们 juga 有 tugas 收到一个 untuk 问题， mengikuti ujian. 我们请莲英上 Baik 师 di sini ada pertanyaan 给 好，见解 yaitu 师 mohon 兄 tanya 解 kepada 答。 Sangse 师 apakah 兄的 tidak 问 sering 题是这样， bermimpi? 如果少梦的 Apakah 话 tidak ada 就没有 pertanda 观相。 abiseka? 是这样的，其实观相这2个字啊，并不是全部用梦式来 Sebenarnya 做一个 pertanda 概 abiseka 念，这个 tidak 观相有 tidak 很多 tidak 的体现在 semuanya 你的生活当中。比如 muncul 说， melalui 好 mimpi. 的观相是你 Seperti 觉得你 contoh, 的生活变得 bila 很利， Anda 你本来常常觉得有障碍的，这 bila 个障碍也减少了。你如果本来是很 dalam 难入 hidup Anda 睡， dari yang 你有 tidak 这个 mujur 忧郁 menjadi 症， mujur, 你有这 ini 个 juga adalah 失 bentuk 眠的，你很好 pertanda 入睡了， abiseka 睡 yang 得很 mujur. 安眠，你就算没有梦，其实这也是一 Meskipun Anda 种 tidak 好的观 bermimpi, 相。你 ini 的 juga 家 adalah 庭本来是失和的， bentuk 突然变得 pertanda 感觉 abiseka 气氛 yang 良好， baik. 这个都是好的观相。那么师尊还有讲过哦，如果有一个同门呢，他都没有梦，表示他是很 Maha 清 Guru 醒， sendiri 不是有梦 mengatakan 就是好。 bila Anda 所以 tidak 这个 bermimpi, 也是 maka 我们 Anda 要去 Anda 理 adalah 解 begitu suci. 观相并不是只是在讲梦梦境，所以要观察你生活上很多很多的东西。好， 好，谢 Kemudian 谢莲英 pertanyaan 上师。我 kedua, 们看下一题，下一堂课会否讲解虚空灌 apakah 顶、名言灌顶 Sangsi 和 boleh 经 untuk 序？ menjelaskan mengenai abiseka angkasa, 是 abiseka 景 nama, dan 备 juga abiseka sutra? 哦，好多位师兄 OK， 师姐好，这个谢谢，这个不晓得是师兄还是师姐的提问哦。我刚刚在课堂上已经有讲，师尊的文集当中开始当中有讲到，所有的灌顶其实它都有一个 Segala 主旨， abiseka 灌顶的种类也非常非常的多，真 memiliki 的 banyak 是 jenis. 讲不完也举例不完的。你讲了虚空灌顶、名言灌顶、经序灌顶这些东西，的确也存在在这个密教 Seperti 当中 abiseka 很 angkasa, 多的 abiseka 部分 nama, dan 都有这些 juga 灌顶。 abiseka 但是 sutra 真佛宗 memang 的 ada 传承里面， abiseka 师尊 abiseka 并没有 ini. 针对这3个灌顶特别再去做解释，也就是我们并不需要再花时间去做深入的学习。我们今天讲解灌顶，你只需要知道有不同种类的 Pada 灌 malam 顶， hari 那 kita 么 belajar 你 ini, 自己 yaitu 生活 Anda 在中国 mengerti 地方， yang 你 terpenting 接受 adalah 过 Anda 了什么 mengenai 灌顶， makna penting dari 灌顶的次 abiseka. 第是什么？你应该相对应 Apa 受什 itu, 么戒 apa 律， tahapan 如 dari 何的去实 syarat 修， abiseka 这个 ini, 才是我 dan 们需要 bagaimana 去注 cara 重的， kita 不是你 mempraktikannya. 知道了 Ini 所有的 adalah hal 灌 yang 顶的 penting. 名称， Bukan 这对 berarti 你在 kita 实 perlu 际修 mengetahui 行来 segala 上 jenis 应 abiseka. 该是没有太大的帮助。谢谢。好，我们 Pertanyaan 看下一 selanjutnya 题。 adalah, 上师，请问我们可以带 bila 朋 saya 友 ingin mengajak 不 teman 是 saya 真佛弟 untuk 子去佛堂 menjalin 修吗？ jodoh 想 dengan 让朋友 Chen 接触 Focong, 真佛宗。但刚才听到 meskipun 上 dia 师 bukan murid 说 Chen 立 Focong, 法没灌顶不能修 namun 法， Sangse 这是很 mengatakan 常见 bila 的 Anda 问 tidak 题。 belum menerima 请 abiseka, 师 Anda tidak 好， boleh 这是个 menerima 很好的问 menekuni 题。那 sadhana. 我自己的做法是这样，因为很多同 Saya 门 sendiri 其实都 demikian. 好意，希望把这个这么好的真 Baik 佛 umat 法 yang 推广 memiliki 给 niat 更 baik 多 yaitu 还没有认识师尊真佛 agar 法的人。 baik 其 orang 实 dapat 我们 mengenal 可 Chen 以知 Focong. 道的，我们用这个同理心可以知道，大家都是这么求好心切的。所以虽然说密教的戒律来讲说没有皈依灌顶，你是不能修法、不能听法的。 Meskipun Anda 但是 belum 我们 belum 在 menerima 这个 abiseka 辩证 sadhana, 的 Anda 显 tidak boleh 其实你可以 menerima 带朋友 sadhana, 来， menekuni 那么 sadhana. 你先跟这个你的朋友善信讲哦，我们其实有 Dan 这个 Anda ingin 规 mengajak 矩 teman 跟戒律，但是今天特别容许你来我们也在坛城前跟佛菩萨禀报，我们并不 Anda 是 dapat 故意 melakukan 说 seperti ini. 要做这 Anda 个犯 memberi 戒的行为，只是希 memberitahu 望说他 kepadanya 能够 teman 来 Anda 这 ini 个 Anda itu 体验一下这个 di 心 Tantrayana 法，知 kita 道我 memiliki 们在 aturan 做 seperti 什 ini. 么 Dan 这样的 selanjutnya 步 Anda di 骤。那 Altar 么如果 Mandala 有 Anda 缘， lapor 那么 kepada 我 para 们 Buddha 就带 Bodhisattva. 他接受
师尊的皈依灌顶，或是上师的代师灌顶。其实这是一个可以方便通融的一个方法，并不是这么严格的。但是你要知道，你做这件事情的动机是什么。如果是善的， Namun Anda 后面的 perlu 结果 tahu 就是善 bahwa 的。 mengapa 这样 Anda memiliki niatan seperti ini. 谢谢莲英上师。下一题， Kemudian 请 pertanyaan 问 selanjutnya 上 adalah 师，弟子们过 ketika 灌顶方时 ketika 应 kita 如何 melewati 深 Panji 入观 Abhiseka, 想，还是 bagaimana 细细观 kita 想？ visualisasi 好 dengan 的，这个是 lebih 非 mendetail. 常重要的灌顶。基本上啊，我们要过灌顶幡的时候，这个 Ketika 一定是跟着 menerima 上师的传法法会 Panji 才会有所谓 Abhiseka, 的 ya 灌 ini 顶幡 adalah 才会灌 ketika 顶。 kita menerima 那么 Abhiseka 既 secara 然 langsung 是 dari 跟 Maha 着 Guru, 上师的灌顶，就是属于传法的灌顶，也就是你有这个法的修法许可的灌顶。什么意 yaitu 思？ Anda menerima 你可以 Abhiseka 入做入我我入，你可以观想自成这个本尊。举例来讲， dari 今天我们 Adinata 接 ini 受 secara 莲池 langsung. 母的传法 Seperti 灌顶， contoh 跟 kita 我们上次 menerima 制作的 Abhiseka 不 Yaut 空捐所的 Sejinmu 莲花生大师的 ataupun 四 Adinata 轮金 lainnya, 刚的，最重要的一件事情就 yang 是 terpenting 你 adalah 要能够自成本尊，再经过这个灌顶。 Anda sendiri berubah 所以 menjadi 呢，在 Adinata. 做灌顶幡的当下，过灌顶幡的 Sehingga 当下， pada saat 必须 melewati 想 Panji 你 Abhiseka, Anda 心中 mesti 有一朵 visualisasikan 白色的8叶莲花开放， di 你 hati 可以 Anda 观想 terdapat rantai 这个 putih 这 yang 个种 terbuka 子 di 字。 hati Anda. 我举药 Kemudian 师经来讲， visualisasikan 白色的吽字从虚空中 bijaksana 降 dari 降 Adinata, 降到自己的心 dalam 轮，然后它放 yaitu 光， turun 放大 hingga ke 一 hulu 直 hati 变 Anda 成药 ketika 师 Anda 经， melewati 这个就是 Panji 修法 Abhiseka, 许 kemudian 可的灌 memancarkan 顶。 cahaya dan Anda sendiri berubah 啊， menjadi 举一 Adinata. 反三，以此类推，不空捐所，你就观想自己种子字进来， Begitu 不空 pula 捐所 dengan 的种子字 Adinata-Adinata 放 lainnya. 光，自己变成不空捐所。四轮金刚蓝色的吽字进来，自己变成四轮金刚，以此 Yaitu 类推， bijaksana 就是 dari 这样，这 Adinata 样就是修法许可的灌顶。 masuk dan 你 turun 可 ke 以 ulu 观想 hati 种子 Anda 字 hingga 作 ke 为代表， dalam 也比较 ke 简便。 atas 你 teratai 也 di 可 ulu 以 hati 观 Anda 想 dan kemudian 整个 berubah 本尊 Anda 进来。 berubah 如 menjadi 果你的 Adinata. 观想力够的话，整尊进到你身体里，你自己当下一切与本尊无二无别，这个是最好的。所以过灌顶幡的确是一个非常重要的关键。好，谢谢你的提 Sehingga 问。 ini adalah hal yang sangat penting perlu 谢谢 diingat. 讲师。 谢谢一才讲师的提问。 Kemudian pertanyaan 下 selanjutnya 一题， adalah, bila Anda sebagai 请问 pemimpin 带 puja 领同修 bakti, 者必须具备 apakah 世间 Anda 清观 perlu 的 menerima 内尊 Abhiseka secara 修 langsung 法主尊 dari 的修法灌顶， Adinata, sadana 还是 Adinata 得 yang 到传 berkaitan, 法上师在护摩法会中的灌顶也可以 atau 吗？ atau dengan menerima 基本 Abhiseka dari 上，如果带 Acharya 领同修，我们 sudah 的平 boleh. 常同修还是以金刚心菩萨以及上师相应法为 Sebenarnya 主。 dari 那 di 么金 tempat 刚心菩萨 ibadah 跟 yang 上 paling 师 baik 相应法， adalah 是你 ya, 在 di 皈依灌顶 mengutamakannya 当 yaitu 中 Caturana 是已 Catur 经 Prayoga 包 dan 含。 juga Sadhana 所以 Guru 我 Yoga. 相信要在 Dikarenakan 过顶 secara 带领 dalam 同修的 Abhiseka 同时， Sarana itu 基本 termasuk 上是 kedua 可以 sadhana 这 ini. 2个法的灌顶的。我想是的。但是如果你要做额外的，譬如说一个很特殊的，我相信一般的同门也是不能随便带领的，除非你是弘法人员或是上师法师。那当然，你要带领这一尊的修法，你自己一定也是要得到这个修法许可的灌顶。 Sehingga 以逻辑 bagi 上 Anda 来讲是 pemimpin 没有 puja 错 bakti, 的。 terutama 后 bagi 面 Anda 是不是得到 seorang 传法上师护摩宗，这个跟护摩宗 Dharma 没有关系。 Duta, 如 Anda 果一 mesti 个 memang 上师 harus menerima 金刚 Abhiseka 上师 dari 代师弘法，他是 sadhana 做传法 Adinata 的 yang 灌顶， berkaitan. 你得到这个上师的传法的灌顶，也表示你得到这个修法的许可，所以你也是可以带 Dan 领 bila 同修。 apabila Anda 但是 menerima 相关的 Abhiseka 规 dari 则，我 Acharya, 想还 ini 是 juga 依 sama 照中 saja. 委会颁 Namun 布的章程为主。请你们去依照章程当中去 Anda harus, 去理 namun 解 lebih 哪 baik 一些 Anda 可以， lihat 哪 lebih 些 jelas 不行。 lagi aturan 是这 yang 样。 dari ADART dari 感恩 dari 莲英上 TBF. 师的解惑。下一题，见吉师兄问，请问上师，灌顶 Apakah 水 air 应时常 Abhiseka 换 perlu 吗？ sering 因为佛堂 diganti 不是是在 dikarenakan di 弘法 wihara 皈依的关系，所以 tidak 比较 sering ada 少换 umat yang 水，这也 bersarana 是常 sehingga 见 lebih 的 sering 问 jarang 题。 mengganti air. 那我刚刚已经有回答了。其实师尊告诉我，就是你灌顶水常常保持8分满。其实我们也不要想 Tadi 说 saya sudah 是 menjawab 不是 yaitu 有同门来 air 或没有 tetap 来， di 你常 air 常保 tetap 持。就像我们自己平常在坛城 terpenuh, 修法嘛，你的 air 8罐 tetap 水每天也都要换的， diisi 每天 penuh. 都要换8分满的，那是一个很简单的动作，代表法乳灌 Ini 顶 adalah hal 随 yang 时充满，这 hal 是一 yang 个很简 mudah. 单的动作，所以不需要 Ini 因为 adalah hal 是 yang 不 mudah. 是有很多同门来接受皈依再换水，没有关系的。 Tidak apa. 我想他的侧重是在于“换”这个字，也许放了很久在那里，很长时间没有换，是否 Namun di 要 sini 经 mungkin 常 yang 换 dimaksud 这 adalah 种意思？
子。 perlu mengganti 如果 airnya 是 kah? 我讲，如果是我自 Bila 己应 saya 该会 sendiri, 隔一段时间，一个礼 eh, 拜就换一次，一个 saya 礼拜 sendiri 就换 misalnya 一次， seperti 我自己是这 tiap 样。Sabtu Minggu saya akan 谢 ganti 谢 sekali. 上师的回答。下一题， Kemudian pertanyaan selanjutnya, ketika baik 有 umat 关 yang 圣 ketika menerima 慈 suatu 师解的 abhisekah, 部分，请问上师，弟子们过灌顶方 setiap 时，或者赐 satu 福灌 kali 顶 ada satu 时， sangsi 曾经有 yang 上师让 menyuruh 我 kami 们敬 untuk 语 diam dan 持 menjapa 法会 mantra 改 dari 成咒 Adinata 语， sebagai bentuk 以示 penghormatan. 尊重。 Namun 但 kebaikan 是 umat 很多同盟 ketika 在排 berbaris 队的时 menerima 候 abhiseka 都在话家常， masih 请问应该怎么 masih 办呢？还是应该 berbicara, 怎样？是一个很 sehingga 重 harus 要的问题。 bagaimana? 那么，诚如我刚刚上课当中的内容已经讲了，这个是根本上是亲自的开始。如果你要在过灌顶幡的当下得到这个传法的种子，你就是要身口意非 Yaitu 常清净的专注的在这 ketika 个 Anda 传法的 menerima 灌顶 abhiseka 上。 ini, 所以 Anda 上师 harus 提醒 terigoya 我们 Anda 经 mesti 过灌顶幡的时候 murni. 要禁语持主尊心咒，这个是非常正确的观念。 Ini 本来 benar, 就不应 yaitu 该在灌顶 pada 的时候 saat kita 话家常。 akan 那么 menerima abhiseka, 你 Anda 在 tidak 灌顶的 boleh 时候话 berbicara. 家常， Anda 是 harus 你自己的 fokus 身 untuk 心 menjapa 自己 mantra 观 dari 的问题， 我 dari 们也不要去 Adinata 影响 abhiseka ini. 别人的观想，这个也是我们的菩提心。所以本来就应该要身口意专注，你解手印、观想、持咒三密合一的过灌顶幡。好，谢谢上师。我们看下一题，还有其他的问题吗？我刚看到了有人发了新问题。静思的问题，上师您好，护摩还没开始， Kemudian 放 pertanyaan 在 mengenai 护 api 摩 homa 炉里的 sebelum 木 memulai 香、 api 酒 homa 纸、精致贡品 seperti 等等， kayu, 是帮助 dupa, 开始 kertas 助燃，算不 di 算 dalam 供 tungku 养 api 给 homa, 火神 apakah 尊 ini 尊， termasuk di 还 dalam 是只 memberikan 是 persembahan 助燃 kepada 物品，或放 Pak 精 Dewa 进 Agni 物？ dan 那护摩炉每 Adinata 光 atau 而 hanya 已。 untuk membantu 这是关于护 dalam 摩 membantu 的 pembakaran tungku 问 api 题。 既 homa? 然你都提到了这些贡品都是为了做护摩的，那既然就是这样子，这些贡品表示是要下护摩炉的贡品，当然也是算供养给主尊及火天神的。 Sehingga ini对， saya ini 好，谢 berarti 谢。 sarana puja ini 上 berarti 师的 sama 解 dengan 答。 halnya dengan 下一题， memberikan persembahan kepada Adinata. 静思师姐问上师：我们得到师尊的灌顶， Setelah 每一 menerima 尊 abhiseka 都 dari 要 Maha 持 Guru, 咒 apakah 10万 tiap 遍 Adinata 心 perlu 咒，还是 menjapa 更 100.000 多？ kali atau hal lebih banyak? 这个问题也是很好。其实如果可以的话，我们 Bila 当然 lebih 密教 baik 里面有所谓的成 tentu 事本尊，成事本尊最基础 seperti 的 yang pernah 动 dibahas 作就叫做 sebelumnya, 持名， yaitu 你持 adalah 诵这个主尊的心咒10万、30万、Anda 50万，甚至 harus 100万， mesti 那当 memenuhi 然是最 menjapa 好，表示你 mantra 跟他的 dari 缘分结得 Adinata 越来越深。 minimal 100.000 但是 kali, 根本 lebih 上师 banyak 从以 lebih 前到 baik 现 lagi. 在，每个礼拜都在传法，传了很多的法。师尊有说，这些法其实都是给不同众生去结缘，你跟他有缘的，你就可以念咒。然而，师尊有讲，我们密教弟子还是以三根本为重。你接受过灌顶的，如果是你的三根本，当然你就要花心思在下功夫上，好 Namun 像 yang 你的 perlu 上 diingat 师 adalah 本尊护法， stri mula 你要 Anda, 念 mula 10万、 guru, mula 30万、Adinata, 50 dan 万。 mula pala 假设 Anda. 你结 Yang 缘的是 terpenting 比较 adalah 少的 ketika 修的， Trimula 你只 ini, 是去 Anda 结， menerima 你 abhiseka 就不需 Trimula 要再 ini, 花太 maka 多的精神去持这个基础的心咒，是不需要的，因为你要做时间的分配，我们还是把法回归到三根本身上。 sehingga kita 好，感恩 lebih 上 baik 师的 kita 解答。 mementingkan 确实， sadhana 我 dari 们 Trimula 大 kita 家 ini. 时间还是有限，要重点分配，分配到三根本。下一题是净 Kemudian 土 pertanyaan 师兄 selanjutnya 问： adalah ketika 在 Maha 西 Guru 雷与师 memberikan 佛同修 pemberkatan 本 di 尊法，师佛 Siatul 摸顶 Tangsa, 时， apakah berarti 是 telah 得到 menerima 本 abhiseka 尊灌顶了吗？ dari 这个问题应该要请 Adinata 教 tersebut? 西雷来释放是 Pertanyaan 否 ini 跟师 lebih 尊 banyak 有请 ditanyakan 示有 langsung 请 kepada 教。 pihak 有时候师 wihara. 尊给浮尘的时候是有做这个传法灌顶的，我知道，但这个要看
主办单位是怎么样跟师尊沟通 Ini 的，是 perlu 不是 memohon 有 petunjuk 请 dari 师尊 pihak 给弟子 penyelenggara 们 terlebih 做这 dahulu. 个传法的灌顶。所以 Apakah 我 Maha 们 Guru 要注意 memberikan 听这个 abhiseka 司 atau 仪的 hanya 广播，有时 pemberkatan? 候司仪的广播是说，师尊为大家做赐福，或是师尊为大家做传法，你自己要弄清楚的。 Sehingga Anda sendiri pun harus tahu. 谢谢上师。下一题， Kemudian pertanyaan selanjutnya adalah, 可否请上师开示一下关于赐福和传法的 apa 灌顶时，同盟有需要特别注意 apakah ada 与 hal yang 分 perlu 享 diperhatikan ataupun 的区 dibedakan 别 dari 吗？ abhiseka 这个问题 pemberkatan 是 dan 非 juga 常 abhiseka 也是 transmisi? 我一直在强调的问题。因为像上师出去做这个灌顶，就是有 Dikarenakan 分传法跟赐福。理论上，既 ada 然 perbedaannya. 传法的名称类别有分， Bila 观想 abhiseka 上也自然应该 transmisi 要区分。那么受灌顶 ada 的弟子自 perbedaannya, 然而然应该也要做区分，要不然就 maka 混 kita 淆。 sebagai 所以这 umat 个 pun 问题 juga harus 是 dapat 非常 membedakannya. 好的。那么据我 Ini 自己 adalah 的理解 pertanyaan 是这 baiknya. 样，赐福灌 Dari 顶 yang setahu saya, 传授 abhiseka 赐福灌顶的 pemberkatan 上师就是观想这个本尊 yaitu 放 visualisasikan 红光、黄光，因为师尊有讲过， Adinata 红光、黄光代表福德、福慧光，就是一种 memancarkan 赐 cahaya 福。 merah 当 dan 然， cahaya 白 kuning 色的光 yang berarti 喜 berkah. 灾五色光也都是赐福，主要就是本尊 Cahaya 放光之后， pancawarna itu boleh. 弟子 Itu boleh 受 saja. 灌顶的同门也在灌顶的当下，接受赐福灌顶的当下，观想 Dan 红 umat 黄 yang 光 menerima 或者是 abhiseka 彩色光， vis- 赐福给自己，这样就 visualisasikan 好了。 Adinata 然而， memancarkan 如果 cahaya 这个 itu 上师 saja. 是做传法的灌顶， Namun apabila 就像 abhiseka 刚刚我们提 transmisi 到过师尊的 Dharma, 灌 seperti 顶 yang 法的时候， saya 你就 katakan 要 tadi, 观想这个主 Anda 尊 visualisasikan 的种子质，或者是他 bijaksana 整 dari 个身 Adinata 躯、整个形 atau 象进到自己 ataupun 的 wujud 心 dari 境， Adinata 然后 masuk 开 ke 放 dalam ulu hati Anda 自 dan 己变成 terbuka 本尊，这个 dan 就是 Anda 做 sendiri 许 pun berubah menjadi 修法 Adinata. 许可跟赐福的灌顶是有差 Ini 的，没有 adalah 错。 perbedaan dari antara abhiseka 好，感 pemberkahan 恩上 dan 师 juga 非 abhiseka 常重要的 transmisi. 开示，感谢大家的参与。 Baik, 今天的 terima 释疑 kasih 解惑 semuanya. 环节到此结束，大家还是有很多的疑问，都得 Pertanyaan 到了 sesi 莲英 tanya 上 jawab 师 telah 的 ditutup. 解 Terima 答，非 kasih 常感 pada 恩上 Sangsi 师 telah 的 menjawab 非 pertanyaan 常 dari 精彩的解答， semuanya. 也很重要的解答。今天的可以说都是我们灌顶时常常遇到的。 Sehingga kelas malam hari ini sangatlah penting. 我们今天的课程就圆满 Baik, 结 kelas 束 pada 了。 malam hari ini 接着 telah 我们 selesai dengan 双十 sempurna. 日再回到课堂，我们感恩莲英上师的精彩授课，感恩 Terima 我们的 kasih 英语翻 pada 译员 Sangsi. 安法师，还有印尼语翻译员。今天是图正师兄是吗？感恩所有幕后默默付出的义工及辅 Terima 导 kasih 员们， kepada semuanya 感谢所有在 Zoom、YouTube 上线 yang 上课 telah 的 mengikuti 所有 kelas pada 有 malam 爱 hari 的 ini. 弟子们。下面我们进入了倒计时10秒钟，我们一起 Selanjutnya 和 adalah kita 莲英 sesi 上 foto 师 bersama. 一张大合照吧，请大家打开你们的摄像， Silakan buka kamera Anda. Kita 打 akan 开 melakukan 你的 sesi 奖 foto 杯，我 bersama. 们开始倒计时。 Kita hitung mundur. 10, 9、 9, 8、 8, 7、 7, 6、 6, 5、 5, 4、 4, 3、 3, 2、 2, 1。 1. 好，谢谢。 Terima kasih 下面 semuanya. 我们大家可以打开麦克风，跟授课导师莲英上师说再见，也可以在留言区打上666，感恩上师的精彩授课。谢谢莲英上师，谢谢大家。谢谢，谢谢上师，谢谢莲英上师，晚安，大家晚安。谢谢龙吟助教，阿弥陀佛。谢谢雷音上师的助教，所有的同仁，谢谢上师，讲师，谢谢上师，谢谢上师，谢谢。谢谢，谢谢上师，下次再见喽。感恩，谢谢上师，谢谢才谢谢上师，谢谢雷音师，谢谢上师，谢谢。谢谢上师。